Sæl. Hæ. Hvað segir gott? Er þið komin í jólaskap eða? Ég að setja upp kommentin sem þið sjáðu hérna. Við fáum rosalega góðan gest í dag. Þarna erum við. Wow. Fáum til okkar rosalega góðan gest í dag. Hann heitir Tómas Bernhoft og hann að kenna. Hann verður með Fortnite námskeið hjá Rafhýðþróttaskólanum. Þannig að endilega fylgist með og sjáu það sem hann kennir mér að spila Fortnite. Eins og fagmaður. Tjekkum að þessu. Okay. Okay, við erum live. Erum við... Já, við erum live. Hæ! Fortnite gameplay, verður velkominn. Fækst þú notification í símaðan á bjöllunni? Í dag verðum við með virkilega góðan gest. Það er Tómas Bernhoft og hann ætlar að kenna mér hvernig á að spila Fortnite. Þú ert fyrstur. Ég ætla að taka hérna bannir út hérna. Má ég sjá? Hello! How you guys doing? How you guys doing? You ready to get a dub? That's great. I'm doing a live stream right now. It's like in Iceland and we have like, yeah, great guests coming. Já, blessaður Hafsteinn. Gott að sjá þig, Siltis. Blessaður Viktor Leo. Blessuð Íris Embla. Hæ. P. Gunther, sælir. So where you guys wanna drop? Oh, nice. Dzień dobry. Dzień dobry. Okay. Do you guys go straight to the circle? Sæl, Jakob Bjarki Davíðsson. Ég komin í jólaskap. Heill og sæll, Jónas Einarsson. Siltis að fá það pepp sem hann á skilið. Það er svoleiðis. Mér langaði að sýna ykkur, ég var að kaupa hérna Fortnite Dót. Ég er með glæsilega fjastýringu hérna. Big screen. Ég var að kaupa hérna Fortnite sem er Dótakall. Hann er ógeðslega hérna bánsinn, bleikibánsinn. Og í tilefni af því að ég var að kaupa hérna Dótakall þá ætla ég að sjá hann með skar og allt. Svona skar. Og í tilefni af því þá ætla ég að vera þessi búningur í dag. Mér finnst hann ógeðslega flottur. Skemmtilegt skraut. Nóðum það. Já, like á streami núna, ég er að segja. Hörru, ég er að fljúga þetta út af. Jésús. Guð minn góður, hvað gengur á? Langar mig að spila? Til hamingju með afmælið á pabba þínum. Langar mig að spila? Mér langar alltaf að spila við ykkur, kæra áhorfendur. Var það ég sem kom þér í jólaskap? Var það ekki Ingi Bauer sem kom þér í jólaskap? Kemur Björgvætturinn? Þessi maður... Hvað er Ingi? Það er Ingi ekki stríma þetta. Segðu hæ við fólkið. Af hverju kemur hann þá ekki á þig? Hann er að fara í fjölskyldubúð. Alltaf eitthvað lygi. Sindri, segðu hæ við fólkið. Hæ. Byrju Sindri, hvert er þú að fara? Í bæ. Byrju, hvað er að gerast niður í bæ, Sindri? Apótekið.
Já, nei, þú veist, er ekki eitthvað annað skemmtilegt að gerast hérna í bæ? Jú. Jú, já, hvað þau, já, segðu frá því. Það er eitthvað rosalega skemmtilegt að gerast hérna í bæ. Fyrir því, þegar ég kom með stjórnstöðuna fyrir strímið, Sindri var að koma með þetta um. En þið fara á Instagram hjá okkur og getið séð hérna skemmtilegt vídeo frá Inga. Mælum með að kíka það. Skemmtilegt vídeo frá Inga sem hann er að... Nú er allar saman. Svona. Veitu hvað, er allir ammali? Er allir ammali? Spila með einhverjum velvöldum. Sælir? Sælir, viltu taka dúó eða? Þessi bleiki bangsi hérna. Oh shit. Sko. Já, ekkert mál. Ég er að tengja stjórnstöðina hérna fyrir Streamlabs. Það er nefnilega data hans út. Hvenær kemur fagmaðurinn sem ætlar að kenna mér? Hann kemur klukkan 7. Þannig að... maður hefur remote control. Ertu búinn að nýta reddið, eða? Ok, svona. Hanna. Nú getur stjórna streamin almennilega. Geturðu sett duos, eða? Geturðu sett duos, eða? Ok. Eins og ég segi, ok, wow. Ég er hér. Í tilefni því að ég var að kaupa mér svona skemmtilegt Fortnite dót, þá ætla ég að vera þessi kall í leiknum í alvöru. Það er svoleiðis. Ég er til í það. Fær maður... Ertu farin, Sindri? Sjáum, Sindri, hvað er að gerast niður í bæ? Sindri er þess að fara niður í bæ að selja sokka. Segi ekki mér. 1v1. Píkun þegar mættir í partí spila, fær maður alveg raun í þessi gimmundi? Ég veit það ekki. Arnars Móri, hæ. Má ég joina? Má ég spila í næsta leik? Stefán 1v1, ég get ekki joina. Þú ert tilbúin í þetta? Hvað er ég gamall? Ég er 25 ára. Píganther, ok, ég er búinn að lesa allt. Viktor Adam, yo what's up, Arnar Valur, bróður minn heitir Sindri, glæsilegt. Það er svolítið erfitt að spila með jólasveinu hóa sér þegar það heyrir maður svo illa í hérna leiknum. Ok, við ætlum að droppa hér. Til það. Skrrr. 19. Arnár, hvernig heyrir í tónlistinni? Heyrir vel í tónlistinni? Ok, þú challengea mig í 1v1. Ég held að fólk myndi ekki vilja sjá það gerast. Af því að þú átt eftir að slátra mér í 1v1 og það er staðreynd. Þú ert miklu betri en ég í Fortnite og þú veist það, Elias Brím. Þú veist að þú ert betri en ég í Fortnite. Ok, ég ætla að hækka í tónlistinni bara fyrir ykkur. Átt þú bleika bánsa skinni? Gaur ég líka, mér finnst það svo geggja skinn, þú sér hérna. Mér fannst svo geggja að ég keipti svona dótakall sem skraut. Þannig að þið getur séð hann alltaf hérna. Herðu, við erum komið svona nýtt fyrirkomulag á þessu, þannig að við erum að skipta þessum vikum á milli okkar. Þannig að ég verð núna svo Ingi eftir 2 vikur, en Ingi kemur samt. Kíkið við eftir smá. Herru, þetta er killinn hjá Gunnari. Hann var með 15 kill í einhverjum leik og hann bara var að slátra. Ætlar þú að toppa killinn hans Gunnars? Gangi þið vel. Ég skal innvæta fullt. Arnór, heyrir nú í tónlistinni. Ok, hvernig er staðan Gunnar? Er einhver með okkur? Ok.
Ég reyndar hata þegar ég á eftir að hita mig upp en þú veist hvað gerir maður. Ha, ég fíla þetta plugg maður, fíla þetta plugg, Elias. Þú þetta vel skilið. Hvernig líst þér á thumbnailið? Ég gera bara á... Varstu ekki að fljúga í dag, Elias? Endilega, farað á Instagram í Icecold. Nenni að senda nýjasta stórið bara á alla vini ykkar. Þið verða að tjekka því, sko. Ertu búin að sjá Gunnar? Sástu stórið? Ói, gaur, ég elska Deagle. Ég er líka með Port of Fortress, ef ég sprengja þau. Vona hvern. Get ég karjað 2 Port of Fortress? Viltu, er það pabbiðinu? Viltu ekki segja hann að setja í beinni? Segja hann að subscribe og likea Icecold. Herru, það er hérna míní fyrir þig. Ertu með Port of Fortress eða? Hérna þarna í húsinu hérna. Ég er SMG, þú mátt fá mitt og ef þú kæraði mínu svo máttu fá hérna SMG og túrið til að taka túritinn. Ertu með Big Shield eða? Heavy Sniper, þú mátt taka Heavy Sniperinn, gjör svo vel. Heavy Sniper fyrir þig. Herru, anskotin, ég þarf að slökka á þessu Nightbot dóti hérna. Ég get kærjað 2 Port of Fortress. Já. Ha? Já. Takk. Elias. Er það betra? Elias? Hvað er þetta zipline? Það er ég fann að. Wow. Er það komið núna? Já, takk Elias. Þetta er ástæðan fyrir okkur þú ert þú. Ég er komin upp í heila 297. 297? Ok, Já, ég ætla að stökkva hérna í burtu. Takk. Já, hvað er þú mína því að það er svona zipline þess að við erum flótar í... Takk fyrir þetta. Takk. En tónlistinn? Það er zipline hérna að flugvélum, tökum svo. Ok, takk. Ok, ég man sko þegar B.O.B. kom út, þá fekk maður alveg... Það var spilað í bot, maður fekk ógeði, en ég er ekki lengur með ógeði. Ég er svona byrjar að fíla eftir. Ride the zipline in different matches. Það er tjók-tjók hérna. Er nóg há núna? Ef ég var þú að mikið drakka hana þegar... Já. Þegar veistu. Ég skal drakka hann. Já, hann er bara hérna í andan. Ok, wow, ég er að fá hefi mikið ping núna. Ef ég taka flugvélina saman svo. Já, þú stýrir. Herri, allir að subscriba Siltur, hann bara stórt sjálftu hann. Hann er búinn að hjálpa okkur mjög mikið, hann er búinn að gera thumbnails og bara er bara, já, búinn að hjálpa okkur mjög mikið. Já, í gær var ég að spila með vinum mínum. Heyrðu. Ég tók svo ógeðslega snæp, það var gaur á flugvél og ég snæpaði hann. Ef við fljúum staðið það? Já. Sjátt á Gunnar líka, hann var að... Þá kemur helling. Verður til ég er ekki það vel farmaður sko, ég verður til ég að... Nei, ég er alveg ágætt að forma þetta, ég skal að lækka í Gunnari. Með það. Svona... Þannig. Takk, ég kann að meta allar þessar ábyrtingar, þannig að endilega
Haldið áfram að koma. Það fórst að segja eitthvað. Býttu, wow, ert þú prófað? Ó, shit. Blöðurumann. Ég sé blöðrumann. Þetta, já, 30, þetta, hann. Hoppaði þú úr flugvélunni? Shit. Új! Það er hækki leiknum, eða lækki leiknum. Nei, Það er gaur á mér. það er ekki það. Sorry. Nei maður, nei. Hanna, ég sé hann. Wow, ég langaði. Herri, Þetta er með hana, ég myndi bara stökk úr flugvélunni. stöðum flugvélunni. Já, mér langar að drita á hún flugvélunni. Ég sé hann. Ó, shit, það er önnur flugvélunni. Hann dó! Nei. Jésús, hvað er að gerast hérna? Í eina fucking pumpu, sko. Túrett, sko. Hvað er að gerast? Ok. Nú þarf ég að slökka til tónlist, sko. Ok, þú ert með þetta. Ok. Tómas Le Æsland. Silti Svon Jón. Veitu, er Tómas, langar hann að edita eitthvað vídeo eða eitthvað svona highlight-vídeó eða allavega Silti sem gera það? Hver sem getur edita vídeo og senda upp þessu DM og getur gert eitthvað samstarf. Ó shit, þeir eru að koma. Nú þeir eru að slökka tónlistinni. Nú slekk ég á tónlistinni. Nú headshotið hann, ég ætla að headshota hann. Ég sá hann. Hann finnur mig ekki núna. Ertu með trappi eða eitthvað? Nei, fyrir. Diltaði upp. Ég headshota hann stíg. Herru, nú þarf ég að laga þetta comment frá Nightbot. Ó, er hann mættur? Herru, það er góður gestur sem er mættur. Takk hérlega fyrir allar uppstunguna. Ég ætla að henda þessu comment frá Nightbot. Er Silti sem edita stream highlight? Ég er mjög spenntur að sjá það. Ég ætla að blasta músíkinni. Hann var challenge. Var það daily? Ég ætla að taka móti gestunum okkar og eða þessu comment frá Nightbot. Kemur það reyna. Fjörutíu og einn að horfa. Herðu, Gunnar, ég ætla að taka duos með einum meistara þannig að ég sé þið senna. Jó. Ég er í beinni núna, þannig að ég ætla bara að leiða þær að logga þig inn á Fortnite-accountinn og koma þér fyrir þér og svona. Og þú ætla að taka rétt skall við þig. Þannig að... Svona. Gott að sjá þig. Herðu, við erum komið góðan gest til okkar. Hann er Tómas. Hann var í fyrsta sæti hérna á H-ringnum sem er Fortnite mót. Viltu ég bara byrja að kynna þig og... Já, bara ég heiti Tómas og ég er satt með rafíþróttaskólann á Íslandi og við erum að fara í gang með hérna bara námskeið í, bara grunnnámskeið í Fortnite þar sem ég mun kenna bara... Er það betur í mér núna? Já. Eða heyrðu þér ekkert í mér? Jú, bara aðeins. Já, ok. Við erum samt að fara í gang með námskeið í mismunandi leikjum til að byrja með bara Fortnite og League of Legends og já, við erum basically bara með grunnnámskeið fyrir 12 til 18 ára til að byrja með og bara síðan í framtíðinni erum við að reyna bara að byggja góða svona töluleikja senu hérna á Íslandi þar sem getum verið bara með mót og alls konar þannig. Hljóma mjög vel sko. Hann kom okkur til okkur hérna Ólafur. Já.
og var hjá okkur þegar við vorum í beinni í sólhring. Þannig að þú getur bara loggað inn og Já, ég að finna security code. ekki stress, ég skal taka bara einn solo á meðan. Taka solo hérna. Solo. Ég fastur í duo. Ha. Ég og Ingi vorum að leika okkur daginn. Já. Disabled. What? Já, við vorum að leika okkur daginn og ég bara við tókum hérna svona skurum sem svona eitt af þessum events þarna. Já. Við vorum bara að spila ógeðslega vel og við náðum vinni og ég öskraði svo mikið að ég var svo spenntur sko. Hvað er þið búin að ná mörgum stigum í þessu? Hæðist? Sko ég var eitthvað að leika mér einn í þessu gær held ég. Þá fekk ég eitthvað svona 8 stig eða eitthvað. Þannig að við getum kannski tekið hérna pop-up cup eða eitthvað. Hvað er það í gangi lengi? Til 9 eða eitthvað? Já, við getum tekið það. Þannig að við erum með... Hefur þið verið eitthvað að stríma sjálfur eða? Sko, ég er bara ekki með tölvu til þess að geta stríma þess að fá bara frames niður í 0 sko. Já, ok. En Það er svoleiðis. fyrir örugglega bara að stríma núna eitthvað eftir áramót. Geggjör. Takk hérlega fyrir að koma og gaman að þú sért til í að vera með okkur hérna. Já, bara takk fyrir að hafa mig. Þannig að þú ert með einhverja tækni þegar þú ert að þjálfa fólki eða ekki? Þegar? Þú ert svona þegar fólk fer á námskeið hjá þér, ertu með eitthvað svona tækni, þú veist, segja fólki út að gera þetta, út að gera Bara heilan helling og líka bara byrja að nýta creative móti bara fullu. Ok. Að vera bara með alls konar drills og ef þú ert að reyna að æfa því í einhverju sérstöku bildi eða að miða eða eitthvað, þá er ég bara búinn að setja upp alls konar maps bara það svo getur. Ertu með það þá inn á þínum akkanti? Já, ég er bara með listabréfi kóða af möppum sem bara R á búið til og ég er búið til og... Gekkja. Og við getum kannski henda okkur í það? Já. Gekkja. Þannig að þið heyrðu það kæra áheyrendur, ekki fara langt. Hann að fara að kenna mér að spila eins og ég sé á námskeiði hjá honum. Og hann er að logga sinna á Fortnite-accountinn sinn. Hvað vann ég? Hver vann? Já, hann sem var í fyrsta sæti á móti sem heitir Háeringurinn og fékk hérna velun. Já, hvað var í velun? 200 skall og svo fyrir annað og þriðja sæti var bara alls konar pakkar frá Tölvutek og Dominos og Doritos og svona. En ég lendi síðan í hérna Winter, hvað er þetta? Winter Royale dæminni. Já. Þess að þurfti hann á top 200 í Evrópu til að koma inn á móti. Já. Ég lendi í 206 í því sko. Er það að heyra þetta? Maðurinn vann 200.000 krónur fyrir að spila Fortnite. Það er magnað. Það er magnað. Mér finnst það mjög áhugavert og það voru líka margir, sko, eftir að hann kom hérna Ólafur og var að kynna þetta starf, það voru mjög margir sem voru bara svona wow, ég vissi ekki að þetta var að gerast á Íslandi, þú veist, það var hægt að læra að æfa sig í Fortnite. Herru, Kári, þekkir hann? Ég þekki Kára. Hann sagði Tommi er bestur, herru, sjátt á þetta á Kára. Þetta leikinn. Já, þú getur kannski, núna er inn í sónunu, það eru 66 eftir. Viltu koma með eitthvað tips? Þú þarft mats og að lúta smá, til dæmis. Ég þarf shotgun. Ég myndi hlaupa í, suðaustur. Það er með hellinga húsum þar sem við bara lúta frekar frítt, sko. Suðaustur, já. Þú myndir fara þangað? Yes. Ok. Það er líka með flugvélar. Ertu að meina hér? Já, þannig niðri, þú veist, þú sérð hérna 3 húsin að það fyrir neðan, milli Frosty og Happy. Hérna? Þessi 3 hús. Já. Svo er líka með stað hérna, þar sem við gripum flugvél. Ok. Hérna er líka með flugvél og kistuspón, hérna er með 2 kistuspón. Hérna lengra síðan aftur með 2 inn í húsinu og svona 5 kistu hvert. Ok, þú myndir fara þangað? Já. Svo getur bara gripið flugvél og róta inn í sóni hvert sem er, sko. Ok, fljúa þangað bara? Já. Ok. Ég byrjar að læra helling. En það sem ég líka tekið eftir er að maður svona einbytt sér ógeðslega mikið og þú veist, ef bara ekkert svona fer með þetta mindset að maður sé að fara að vinna, skilur við, þá ekkert neginn gengur manni betur, sko. Já. Fyrir mitt leyti, sko. Svo ég þarf shotgun. Lendi einhver með þér, eða? Nei, það lendi ekki með mig. Hann er gaur. Það er gaur og siflan hann.
Til að vinna, ertu að spila passive eða þú veist, ertu aggressive og ertu mikið að russa eða ertu bara svona að spila passive og... Bara mjög mismunandi. Mismunandi, ok. Bara renna á win-streak eða eitthvað. Það er kannski að taka 20-30 leiki í röð þar sem ég er bara að spila passive og... Já, getur þið tala á það? Þá ertu að taka bara svona win-streak þar sem þú ert bara... Já. En annars er ég bara að russa og renna á fulla killum yfirleitt. Ok. En ef ég er að spila eins og pop-up cups, þú ert komin upp í svona 30-40 stig, þá ertu bara að lenda á móti mjög góðum gaurum í hverjum einsta leik og þá ertu að spila miklu meira passíft. Já, í pop-up cupinu þá ertu að spila svolítið passíft. Það í placementi gildir sko 6 stig og vinnur. Já. Þá er bara 3 stig fyrir að fá 7 kill. Já, þá, akkurat. Hvað er svona medikt í killum? Í solo þá bara? Já, bara hverju sem er, bara í... 36 Fékkstu 36 kill í solo? Já. Það var samt þegar Visitor skinni kom. Já. Það var samt allir að lenda í riski að renna á kistum. Og reyna að gera challenge og það lendi bara svona 40-50 mann starri gerum einsta leik. Shit. Það lendi að einn leikur kom út bara með 19 kills eða eitthvað af riski. Svo bara kláraði leikinn út fyrir það. Maðurinn fekk, hvað sagðir ég? Það var svo hátt tala. 36 hætti. 36 kill og ég er bara fastur í einhverju flugvélina. Notaði boosti. Já. Hérna er einhver sætukóði. Já, það er ekki með stærra hús þannig að upp á hillunum. Já. Sætukóði. Mælirðu með grapplugun? Grappler er svo góð fyrir að færa sig á milli staða og alls konar. Það er líka bara að taka... Hvort myndirðu hafa Stingbomb eða Dynamite? Ég myndi spila með Dynamite sko, en að því þú ert með frýtt slott þá tekur þú bara bæinn. Já, til að byrja með. Ég var samt væri til í... Já, ég er... Já, shotgun sko. Líka að því þú ert með 9 Dynamite. Já, 9 Dynamite. Fjöldin yfir það. Hann er að útra út góðum ráðum hérna, en hann er hvergi hættur. Hvort vil ég sjá hann spila? Hann er... Sko... Já. Íslandsmeistari í Fortnite, getur við sagt það? Ég get sagt það. Í háringnum. Íslandsmeistarinn í Fortnite er mættur hérna. Ég og Nathan unnum það saman. Já, hann og Nathan unnum það saman. Ég er bara, það eru 25 eftir og ég er bara hérna slagur eitthvað. Já, ég fer ekki inn í happy. Það er ekki. Hvað séu, varstu að mæla með þessum húsum hérna? Mér sýnst það sé búið að lúta. Það er eitt hús þarna ón á hillinu sem var það líka. Hvað hérna? Á skjáin með hann, ok. Eftir þennan leik þá ferð þú bara inn í hot seat og sýnir fólki hvernig þú að gera þetta. Ok. Engin pressa samt. Það er alltaf góður. Hérna, hefurðu hort á Nick E? Já. Það sem ég fíla á hann er að hann er ógeðslega góður í Fortnite og hann hérna talar alltaf við fólk og segir svona ég er að gera þetta núna og þetta og þá lærir fólk ógeðslega mikið á að horfa sko. Þannig að ef þú getur gert svoleiðis í þessu streami, bara verið svona að tala og segja fólki blessaði crazy brother, miðjan maður, sælir miðjan. Er þetta Gunnar eða Gísli? Sagt fólkinu hvað þú ert að gera og af hverju þú tekur þessu ákvarðanir, þá getur fólk örugglega lært eitthvað á því. Ok. Svo náttúrulega ef fólk vill læra meira, þá bara mætir á námskeið. Sko mestu kill sem hafa orðið í þessu streami var Gunnar, hann fekk 15 kill eftir mann í beinni hérna. Hann er skítrættur og þeir eftir að taka á hann. Stíkt á það. Mér vantar að ég er ekki búinn að finna neina sjokkun sko, þetta er fáránlegt. Það er líka shield. Já, mér vantar shield og sjokkun. Steinum í gaftaðis, búinn á 2 kills þá svo þetta ekki. Steinum fyrir aftan mig? Já, hæra með þig. Hérna? 210. 200? Það er eins brotinn ræði. Tanna? Það er ekki kistur á ná. Engin kistur núna, ok. Með húsan uppi og allt. Húsan uppi. Á ég að henda flugvélina inn í sónu svo við getum notað hana? Já. Ok. Ég er bara að taka flugvélina núna og fara bara einhvers staðar lengri inn í sónu eða sem getur lent og farma meira og lúta. Ok, ég ætla að kíkja á þetta hús. Það gæti verið eitthvað gott stöð fyrir henni. Heldur þið á kantinu? Þú er búið að lúta þetta. Heldur þið á kantinu? Sko, það fer mjög mikið eftir, eins og núna, ef þú tjekkar á mappið, þá sko, ef ég veri í dösti og kantinum eitthvað þar, það er miklu fleira að rótita þar inn, þannig ég myndi frekar fara, þú veist, nær miðjunni þaðan, eins og þar sem þú ert núna, það er reglulega enginn að fara að rótita inn, þú veist, þar sem þú ert. Já. Þannig ég myndi alveg halda mig þarna og
kantinum cirka sem þú ert. Núna hendum okkur bara í Polar Peak. Já. Ég náttúrulega átti samt eftir að lúta Frosty, sko. Ég náttúrulega lútaði það ekkert almennilega, sko. Þannig að, sko, það sem ég og Ingi gerðum þegar við vorum að spila, við fórum hérna, svo flugum við bara meðfram hérna og rótetuðum hingað. Já. Myndirðu mæla með því? Að fljúga bara svona meðfram sjónum hérna? Þú getur haldið bara svona frekar ofalega á flugvélum. Það sem við gerum oft þegar við erum að spila bara full lobbys af mjög góðum gaurum. Er bara að halda flugvélni lifandi lengi og getur. Og þannig til sóni er að þú getur alltaf að labba inn í. Þá getur þetta enda bara að halda flugvélni og þannig að taka stormdæmis. Shit, það er alltaf. Já, þið gerir það stundum. Já. Við áttum alveg eftir að lúta af hérna, sko. En núna veit hann náttúrulega hvar ég er, þannig að hann gæti komið bara hérna bæði punktu. Þannig að hann ritt, þannig að hann er eitthvað fyrstæði getur búið að toppa það. Já, þetta er Tómas Bernhöft og hann vann Íslandsmeistaratitilinn í Fortnite og var í topp. Ég elska, þetta er uppáhaldsshotgunum minn, sko. Heavy? Ég elska hana, sko. Hún var uppáhaldin. Mér finnst hérna pump, það er trapp. Hanna. Mér finnst pump vera miklu betri en Já, það getur ekki fengið 200 damage í þessu. gerir max 192 eða eitthvað. Herra, það er spurning til þín, hvar er þetta Fortnite námskeið? Á Ground Zero. Á Ground Zero, og hvenær? Það byrjar í janúar, ég held að sé Og hvar 20. ára. Hvar skráðu fólk sig? Skráðu bara á rafíþróttaskólinn.is, ekki með þ heldur TH. Ok, heyrið vel í honum. Ok, shit, sónið maður. Það er að grípa flugvél eða? Mér ætla líka shields, fuck. Þegar ég er að tala og tala við kommentin, þá finnst mér stundum verið að spila. Svona út. Já, maður svona út. Þannig að það er svona helsti, þú veist, ég er afsaka sig. En ég spila betur þegar ég er ekki að stríma, sko. Gæti afsaka meira. Nei, það er mjög skiljanlegt. Það er miklu meira fókus á strími, það er minna fókus á leikjum. Já. Segja aftur, getur þú sagt aftur? Hvað? Með hvenær námskeið er og allt það? Já, námskeiðið er á Ground Zero. Byrjar 21. janúar heldur. Og þú getur samt skráði á rafíþróttaskólinn.is. Rafíþróttaskólinn.is, ok. Þar hafið það. Námskeið. Getur skráðið fyrir. Herri, hvert myndur þú fara núna til dæmis? Ég myndi bara droppa eitthvað það sem þú ert inn í snoppi eða eitthvað og reyna alltaf að finna eitthvað healing, sko. Já, það er heal, sko. Líka reyna að spotta eða sér kannski supply drops eða eitthvað, það er bænt með flugvélina. Herri, náum okkur í heal. Og eftir örskamma stund, þegar ég er búinn að vinna þennan leik, þá ætlar Tómas að fá sér sæti og við ætlum að fylgjast með Íslandsmeistarunum í Fortnite. Spila. Ég þarf að heal. Ég þarf að heal. Það er alltaf kista hér. Skulum taka það í heim lífi. Getur verið hinn með veginn. Herri, það er fullt af drasli. Hvað eru kistunur hérna? Jésús. Svona tvær niðri, engin uppi. Hvoru það var niðri. Ok. Þekkjurðu bara svona leikinn bara inn og út? Já. Hvaðan, þú veist, hvenær byrjaðir að fara all in í Fortnite? Fara? All in í Fortnite. Sko, bara svona frekar nýlega eða þannig. Það var bara fyrir svona 4-5 mánuðum kannski. Þess vegna vorum við bara að spila, ég var bara að spila alltaf bara með vinum mínum. Já. Og svo byrjuðum við bara að spila scrims og svona á móti mjög góðum gaurum á hverjum einstu degi. Og þá komum þetta bara svona að séð bara í öllum tournamentum svona bara hvað maður var miklu hærra en allir aðrir, sko. Ok. Bara með tímanum hvað maður spilaði, sko. Og þú varst bara svona að spila svona geggjart bara til þess að vera betri og ekki að leika það, þú varst bara svona að taka Ég var bara mjög mikið að leika með það, sko. Þú varst að leika það? Já. Þú varst að taka þetta bara svona all in, skilur? Já. Ok. Ég hata þegar maður brýtir kistur svona. Það er pirrandi. Já, það ekki. Já, það er það bara að læra allt margt utan að vistu bara hvað kistan er. Ég er ekki að fá neitt heal, sko. Þetta er hræðilegt. Myndur þú skipta grapplunum út fyrir þessa? Ég myndi aldrei skipta grapplunum, ég myndi frekar skipta dynamítinu út, sko. Já. Sko, ég er núna komin í top 10 og ég er ekki búinn að finna neitt fucking heal. Nei. Frekar pirrandi. Núna því sjónu er rosa lítið ef þú spotta supply drop og bara hvað sem er. Ok, þannig komur það, eitthvað heal.
Herðu, metið mitt í kill örugglega svona 8 eða eitthvað. En metið hans Tómasar, það er 30 eitthvað. 36. Hanna, sko. Ok. Ég er ekki múin, ef ég fæ ekki heal í þessari kistu. Hvað ertu bara að 12, 13 eða eitthvað, ekki finna nei. Já, ó nei, ó nei, ó nei, ó nei. Sko. Ok, þetta er ekki gott. Bara bandages eða eitthvað, please. Ó guð. Nei, ég er ekki að fá damage. Nei, nei. 9 manns eftir. 8. Ok, þeir eru á flugvélum eitthvað að leggja sér hérna. Ég hef aldrei gert þetta þér. Nei. Svona. Það sem getur líka gert er bara að skjóta nokkru sinnum og grípið allt aftur. Já, ég sé hérna. Oh my god. Þið líður hræðilega að horfa á þetta. Ég hef séð Dr. Lupo gera það. Oh shit, hann er að koma, hann er að koma. Hann er líka bara að nota riftið. Hanna. Nær með ekki núna. Ok, hver er staðan hérna í Viking? Staðan er góð í Viking. Sem potið allir að fara að koma þangað upp, sko. Já. Næsta sóng kemur eftir 8, ég myndi bara glæta þessi ringi og sjá hvernig næsta sóng kemur. Ok, glæta ringi. Ég ætla að setja trappið það niður. Ok, næsta sóng fór beint á því. Ég ætla að setja trappið það niður. Hvað er besti staðan fyrir trappið? Inn í einhverju húsi. Ekki inn í Vikingaskipinu. Það er enginn að fara þangað inn. Oh shit. Er eitthvað að fara hingað inn? Blápumpa. Ok, nú þarf ég heal, sko. Þetta er ekki fyndið, sko. Finnum við gott hús sem er inn í zónu. Þetta hús, guð, ekki hitta mig. Ok, þetta hús hérna. Ja, kontið trapp mitt. Kontið trapp mitt. Ertu komin inn eða? Jöp. Oh shit, hann er komin. Headshot! Æ! Kemur, takk. Ekki fara langt. Þetta er smá. Það er Íslandsmeistarinn í Fortnite að setjast hérna niður, tala við ykkur og sýna ykkur hvernig endilega, gjörðu svo vel. Settu þarna bara? Já, settu hérna. Það er bara ekki að, getur ekki skipt bara yfir, svo ég sé með all keybandsið mín og settings og allt það. Þú mátt breyta þeim, eða ertu með svona, ég var að fá nýjan glætir. Það er breytið þeim röðum. Ertu með mikla breytingar eða? Örugglega allar, sko. Ok, við bíðum aðeins, hann fer ekki alveg strax inn í hérna, en sendu mig vinabenni. Ok. Stefán Atleid. Og give af Tomper. Yes. Ok. Ef að fara þá í kriti og þú sýnir mér svona. Ég er bara að vera viss með þessi með alla stillingar og sensitivity svona. Ok. Í bíl. Alright. Ég ætla hérna að kíkja eins á. Wow. Svona. Lalalala. Svona. Nightbot.tv. Hann er að hita sig upp hérna. Íslandsmeistarinn sjálf. Cypher. Herri, já. Ég náttúrulega var í þessu móti, það er svona fundið Já, þú getur Ég komst ekki í venlegt solo, þannig að Af hverju komst ekki í venlegt solo? ég veit ekki, það var eitthvað slow. Viltu fara hérna, taka eitt dúoleik með mér eða? Já, Ok. einn veðað með mér. Já, hérna hvað það er. Við ætlum að taka eitt dúo saman, ég og Tómas, sem er akkurat með þetta glæsilega námskeið á RAF íþróttaskólinn. Hvað heitir aftur? Inn í Fortnite. Í-O. Hvað segirðu? Í-O.
Þetta er Ísland. Anna. Ég er allt og marga inn á þessu sko. Herri, við viljum að taka dúos. Ég var að kaupa hérna Fortnite Dota, hvernig líst þér á það? Geggjur fígura. Geggjur fígura, þetta er hérna þessi gæi. Hann er hér. Sjá það. Fortnite Dota. Streamer Thomas. Óguð. Herra var að púla upp á 4. Ok, þú ert bara links, bara í max. Nei, ég er ekki með max. Þú er næstu í max. Það var skotti á það. Það er skotti á hana. Ok. Ég ætla að slökkva hérna á, ég er með svona Nightbot drasldæmi sem er eitthvað. Ég ætla að slökkva þessu. Ég ætla að kveikja okkur öðru. Enable. Svona. Þannig erum við að tala saman. Ok. Bara rignir inn friend-requestum á mig sko. Já, hvað ertu komið fullt af friend-requestum bara? Ég var að fá 8 bara núna sko. Ok, wow. Það er líka 50 eitthvað að horfa sko. Herðu. Hann acceptar friend-requestin ykkar kannski. Kannski. Eða þið fara á námskeið. Já, nákvæmlega. En getur þið haft mikrofónu svona, eiginlega svona alveg upp að þér? Bara hérna. Já. Ok. Ok. Núna mátt þú velur bara, þú veist, hvað er droppum? Þú velur bara allar ákvarðanir sem við tökum og ég bara fylgi með. Ok. Þú ræður ferðinni. Ef þessi leikur verður win, þá ætla ég að gera eitthvað challenge. Hvaða challenge á ég að gera ef þessi leikur verður win? Þið ráðu því, kæri áhörendur. Gunnar, hvað er með eitthvað? Tegum bara wailing. Wailing? Yes. Ok. Kæra smá tricks til að droppa í wailing. Já, hvað er með það? Út af allum portalunum hana í húsunum. Já. Lendir þetta í húsun sem er næst. Ok. Teleporta í miðina. Þetta er langfyrstur. Heyrðu þið þetta, kæri áhörendur? Þetta var mjög gott trikk. Ef við vinnum, á ég þá að nei, ef við vinnum þá ætla ég að gefa ykkur heppnum. Ef við vinnum þá gef ég þér 1000 V-Bucks. Ef við vinnum þannig leik, þá fær Siltis gefins 1000 V-Bucks. Þurfum að vinna þetta fyrir Siltis. Já. Hefur eitthvað að horta streaminu okkar eða? Eitthvað aðeins. Eitthvað aðeins. Þú verður að skjóla að komment þannig að hæ, ég er mættur aftur. Ok. Nei, það hendur smá tónlítum. Ok, sorry, hvaða hús var aftur sem við ætlum að lenda? Fyrsta húsi. Fyrsta húsi? Brenna næst. Ok. Líka sérð bara þegar þú ert að lenda að það er engin með okkur. Ok, það er geggjað. Það er engin með okkur. Þannig að við erum bara í Aron Kahn með okkur á fóninu. Þegar ég ætla að farma feitt hérna. Hérna, sjáu hann farma. Brýtur sér niður. Þekkir þetta eins og... Veistu hver Siltis er? ekki hugmynd. Nei. En nú veistu það. Hann er svona mod hjá okkur. Ég er forðinn, hvaða streamer ert þú mest að horfa á? Bara félaga mína sko. Bara félaga þína? Ég horfi bara lítið á stream sko. Ok. Ég er bara óupptekinn að spila sjálfur sko. Óupptekinn að spila sjálfur. Rip. Gauð, Þráinn er alltaf á 50 dögum að horfa öll stream. Sjátt á þig Þráinn maður. Haltu þess áfram. Það var okkar pepla í gangina. Gerðuglíkur. Sko, við erum ekki búin að hitta gæja og hann er strax komið kill. Nei, ég veit ekki. Ég var að tjekka hvort ég verið komið með kill sko. Blessaði Kjartan. Simple mod. Herðu, þú ert náttúrulega miklu meira en mod. Þú ert mod, þú gerir thumbnails og þú ert OG. Og, hvað ert það meira? Blessaði Arnar Lillandan. Sildur, það vil allir spila með þér. Ok, 63 eftir. Við erum góður á svona. Þú ert örgulega, ég hef komið eina pumpu, þú ert örgulega búin að... Ég hef komið gullpumpu og eigar. Ekkert. Það sem ég geti gert núna er bara að hoppa í portalinn í hinn húsin af því að fór ekki með okkur. Þú getur lúta það og komið sem bara aftur. Já. Þetta er enginn búin að koma hérna. Lúta það.
Ó, ég kom með túret. Notarðu túretana mikið? Ég bara yfirleitt droppa þeim, sko. Ég þoli ekki að nota þið, né einhver sé að nota það á móti mér, sko. Ég elskar svona túreta traps og... Ég nota traps alveg heilin helling, sko, en turretin á það ekki neitt, sko. Klappaði höndunum. Tómas. Klappaði höndunum. Kristján Þór Kristjánsson. Er þetta Kristján Ökuþór? Heitir hann Kristján Þór Kristjánsson? Er þetta gæinn sem er að lýsa Formule 1 og er þetta að keyra kappakstursbíla fyrir Toyota? Er þetta sá Kristján? Ó já, bláeyjar geggjaðnar. Gunnar, hvort fílurðu meira heavy eyjar eða þú veist, eða silent scar, eða þú veist, venjulegan scar? Hvað byrst? Sko, ég tek venjulegan scar yfir silent. Ok, af hverju? Mér finnst það bara, þegar þú ert að spraya meira með silence, þá er miklu meira blúm á honum heldur en venjulega. Þannig að þú veist, silence er miklu meira bara að skjóta eitt skot í einu, sko. Ok. Sama með AK-na, nema ég tek AK yfirleitt yfir bæði, sko. Og spila þá, þú veist, AK, shotgun og SMG. Ok. En ef ég er með eins og hérna handkannon, þá spila ég sko það, shotgun og annarkvort venjulegan scar eða silenced. Þetta eru bara klikkaðir fróðleiksmólar sem maður er að fá í þessum byrni. Aðalega þá bara til þess að geta nota digluna til þess að skjóta bara í vegg og hlaupa í gegnum á gæjan, sko. Gauður, ég sá klikkaðan streamer gera það, sko. Hann tók digluna og bara... Herru, ég er alltaf þér núna. Hvert er fyrir heitið og hvað er það að gera? Beint þangað. Hvað er planið? Beint þangað, gámarsvæðið. Já. Fyll okkur á stáli. Blessaði Viktor Trips með 2 setum. Manst þetta mér? Man ég eftir Trips. Er þetta alveg neða Tómas? Já, hann talaði um mig og veit ég ekkert hver hann er. Nei, en þú þekki Kál? Ég er hérna með mínisfri, já, ég þekki hver hann. Herru, ég fæ mínus. Ok, takk. Nú ætlum ég að spyrja þig, hvort það er að taka bláan eyjar eða þennan hérna fjólubláa? Hvort heldur þú vilt, sko. Ok. Bara hvort liðið þið betur með. Ok, mér finnst sko, það er svona meira högg í þessum, skilurðu? Meira hægt að spraya á hinnum. Trips, já, ég sé þið kommenta á þessi stream áður. Hann er strax komin í 700 út. Varstu að kaupa fleiri mínir eða? Jöp. Ok, fylgjum honum að sjá þig, hann byggir rosa hratt. Viltu carrya með? Ok, ertu með hérna... Ég er góður, sko, það er annað medkit hérna hjá mér, það getur tekið. Ok. Tek það. Það er hérna neyri bara í hotninni. Ok. En þú ert ekki með heyrnartalaður? Nei, ég er góður svona bara. Já, ok. Hvað segir ég? Hlustar ekki á leikinn eða ertu bara... Jú, ég hlusta yfirleitt á hann bara. Ok. Það er annað medkit hérna yfir. Ok. Hvað gerir þið Inga? Herru, þetta er nýjingi. Ég kom með svona 4 túretar. Ég er með stóran skjöld á það líka. Ok, takk. Thank you. Herru, Elias sagðist þurfa að spjalla við túreta þegar hann sagði að það eru nokkuð góð uses fyrir það af því að þú sagðist vera þannig séu á móti. Sko, það er alveg nokkur góð use fyrir þá. Ok. Nema það að yfirleitt að bara pusha í gæða miklu frekar allur en að setja niður turret og nota það eitthvað. Þarna heyrðu það. Sittur, hann er Íslandsmeistari. Ert þú Íslandsmeistari? Nei, nákvæmlega. Það er svo rústan. Það var smá vinnulegt. Ragnar sagði hello streamer Thomas. Halló, halló. Ég gerði Koppa Kong, ekki mod. Það var Ingi sem gerði það. Já, Þráinn 4 Íslands drama. Sjátt á Þráinn og Íslands drama. Ok, svona late game, þegar maður þarf virkilega að fókusa. Þá svona reyni ég að slökka bara á að lesa kommentin og ég reyni bara svona að fókusa 100% á leikinn, sko. Já, tekst það vel eða? Hvað segirðu? Ég segi tekst það vel eða? Þegar ég er einn að spila... Það er flugvél að koma. Ég
Við sprengum hana? Já, ég hitti gæjan fyrir 90. Ok. Það er rössað með shotgun eða? Nei, come on. Yes, ég rocka hann! Fucking! Fylgur minna rock. Vinnar sem rocket. Takk það. Engin pressa. Engin pressa. Ég sjá að hann fær létt með þetta. Hann nota stinkbomb. Ég létt með þetta og dreipur hann. Vel gert. Og svo ætlar hann að koma að heala mig. Sjáu hennan bagmann. Ok. 1 kilo á mig og 1 kilo á Íslandsmeistaran. Þetta er pyrrandi að ég kalla Íslandsmeistaran. Nei, maður skipt með engum máli, sko. Ég er með fleiri minis fyrir því. Takk. Droppa minis. Ok, ég ætla að byrja að nota þetta. Svo tek ég gullitið þarna stóru byssuna. Törröttina. Hvað heitir þetta aftur? Þessa hérna. AK, já. Já, AK, já þetta er AK. Ok. Hvað meður þetta? Það er heavy shotgunin uppi fyrir rocket launcher, eitthvað. Ok, ég tek heavy shotgun og rocket launcher. Droppaði líka 12 rocket zone og rocket launcher. Svona, takk fyrir það. Ok, sérðu flugvélina hana? Ok, hvað er heavy shotgunin? Það er inni. Inni er, ok. Ok, svona, ok. Ég er með 12 rockets, ekki. Getur þú carryað hinn 12 Ég rockets? stakka restina, já. Ætlar þú að stakka mínus og ég tek medpackina? Já, ég er með 6 minis. Ok, taktu mínusina. 1 mini hérna og ég held á medpackinu. Hann er hér. Blöður eða stinkbomb? Stinkbomb. Alright, við erum að spila þetta. Blöður eru bara, ég veit ekki. Ég Ekki hrifin af þeim. er alls ekki hrifin af þeim, sko. Tommy, getur þú carryað mig, sagði Rexx Gamer. Kannski. Kannski. Ok. Ok, Ok, ég heyri flugvélinni. Það er eitthvað búinn að byggja eitthvað Skype eitthvað annað. Já. Viltu... Já, drita Ég hitt hann fyrir auðvitað, gæjan, á vengnum. Ok, Ég hitt hann í 90. vel gert. Færa okkur yfir í sjónu. Hvað er planið? Elta flugvélina, drita á hana. Bara kom okkur svona hingað. Kom okkur hingað, ok. Flugvélin lengur á hann. Oh shit! Varst það þú? Já. Við escort, Nei. og það er gæjan inn. Ég er náttúrulega ekki með heyrnartól á mér, sko. Hitt hann 100. Það er eitthvað. Það er ekki friendly fire. Ok. Við 2. Það er sem þetta er 138. Þarna! Yes! Ég draf hann með stinkbomb. Ég stal heila killinu þínu, sorry. Nei, fullt ekkert lútið hérna neyri. Full P90, eitthvað. Það er líka kestuna. Þú getur gripið og svo er Sóni að koma. Við hlöfum samt hraðar en Sóni. Ok. Gríp smá lút hérna. Neglum okkur inn. Ég sé með fleiri mínus fyrir. 15... Þetta er Óli, blessaður Óli. Tómas er með 1500 wins á main accountinu sinum. Ég er enda með 1600 og... Ég þarf að gera því að mod. Tómas getur, Óli getur svarað öllum spurningum sem þið hafið hérna rafíþróttaskólann sem að Tómas kannski næri ekki að svara þegar hann er upptekinn við að sækja þetta döð. Sjá það top 10 og maðurinn er ekki svona svitna. Ég er heldur ekki búinn að missa neitt líf í leiknum. Hann er heldur ekki búinn að missa neitt líf í leiknum og hann svitnar ekki að vera í top 10. Hoppaði bara inn í kofan og ég droppaði minis. Já, takk. Takk fyrir það. Kæra þakkir. Og ertu ekki carryað restina svo? Jú. Alright. Maðurinn var að droppa með minis. Duglegur að farma. Sko, Elías vill ennþá ræða við túræðis, en við tökum kannski bara skvatna eitthvað eftir með góð. Ég er alveg til að hlusta á hvað hann hefur að segja torrættin, sko. Hérna erum við með, nei þú veist, við erum bara að spjalla hérna. Þráinn er ekki með neitt vinn. Herðu, 6 eftir. Þeir eru hér í vestur, Þeir eru í vestur gænir. Ertu með snæper eða? Já, hann er alveg lengst. Já, kannski vil ég bara passa. Ég hittir. Hittir hann. Gott gert. Eitthvað að vera svona, ég er ekki með snæper sko. Já, Tómas getur hjálpað að fá inn. Ef þú ferð til hans á námskeið, þá er hann að þjálfa fólk í playground. Nei, creative, fyrir ekki.
Það er bara... Viljum við fara inn í tómatahúsið? Eða bara fara beint á gæðina sem er hérna uppi, sko. Förum beint á gæðina sem er hérna uppi, ok. Á ég að sprengja niður hérna drastlegara með rockness eða hvað? Ég held að þessu er búin að færa sig hinum meginn fjallið, sko. Ok. Það er farin niður allavega. Ok, þannig að við erum að rusha núna. Já. Blessaður Arnar Liðendal. Ok, ég sé að voru að byggja hérna. Sorry. Hanna, sorry. Þá. Þannig bildið er að koma til okkar, er að færa svo nær. Hanna! What? Shit. Það er upp á þér á mér. Guð. Jæja þá. Guð, þetta er allt á mér. Það hittir fyrir 100 ára. Anskuldin. Jæja þá. Við vorum close. Við vorum í 4. sæti. Það er bara engin V-Bucks fyrir þitt. Engin? Það er rétt, já. Gott fyrir veskið þitt. Gott fyrir veskið mitt, blessaður Hilmar. Ég ætla að gera hann hérna okkar mann Óla mod. Er þetta ekki hérna Óli Krum? Nú ert þú mod. Þú ert möduritur. Við erum í góðu samstarfi við Óla. Maður sjá. Gunnar. Ef að taka hann dúo, eða? Já, ég er bara að taka eitthvað með, sko. Hvort heldur sem henda betur, sko. Já. Herri, hendum hópar í opið partí, þannig að fyrstu kemur, fyrstu fær. Það er alveg einfalt. Nei, það var ekki að skella með heyrnartólum, svo get ég... Jú, heyrnartólum. Þú getur fært þetta, spreytta út þar. Sælir brunastæðir 11. Sælir Kristján. Sælir. Nú ert þú að spila Fortnite með Íslandsmeisturum í Fortnite. Já, ok. Óli. Ég var að gera mod. With great power comes great responsibility. Frequently asked questions. Hvað er Ingi? Ingi er ekki hérna í dag, en hann kemur á eftir. Við erum að fara að skipta þessu svona nánar. Þannig að ég verð á 50 dögum og hann tekur 5 daginn eftir, þannig að við erum svona annarkvæmt 5 dag, svona eins og podcastið. Þekkjur hennan Tómas Lee Icelandic? Ekki hugmynd. Hvaða reglur þeir kunna? Bara svona, þú að vera duglegur að horfa hvert einasta stream, að segja hæ. Já. Fólk er bara svona, já, ég held að það sé bara engar reglur þannig. Eitt tæmandi alla. Kannski ekki einu sinni fyrir löngu, ég veit ekki hvernig, þú ættir að spila með eitthvað Monkey og Brúsa. Já. Já, Monkey er alveg að nota væli með að spila með. Já, það get ekki allir spila með, það er bara, en sumir. Framtíðin er Oracle, sagði Ragnar. Hann mætti náttúrulega í Oracle. Ok. En ég samt vill sjá hann setja þennan eftir smá. Tómas. Já. Nei, hvar ætlaðu að landa? Hann bara búinn að ákvaða. Það er Paradise. Getur við spilað allir sem að spila svona skirums? Highboy í Hugson. Nútíminn. Já, það er rétt. Það verður fyrst talað þegar þú ætla að droppa. Hvort það sé ykkur með þér. Já. Það er alltaf það er 1 lið með okkur. Er 1 lið með okkur? Já, það er sé 3. Heyrið vel í honum. Það eru 2 að lenda á stæðstofusinni. Já, hótelinu, já. Nei, það var ekki þú sem mættir í Oracle. Ok. Slör. Ég ætla að... Ég ætla að bæta Oracle. Nei. Það eru Kristján
er ykkur vandræðum. Spurning. Þá veit ég líka í miklu vandræðum. Engin byssa sem ég droppaði. Nei, alls. Það er bara þannig. Það er bara hann, herri, nú bara allir að fara að horfa á þig. Það er alveg. Núna getið þið fylgst með Íslandsmeistaranum og taka win sem sagt í squad solo. Engin pressa. Hvor er meistari? Nökkvifjallar eða Egill Spegill? Þeir eru báðir jafn miklu meistarar. Gerir ekki sem milli vinum hennar. Hérna sjáum við Íslandsmeistarann. Hann er ekki orðinn sveitur. Við vorum í 4. sæti á hann. Og ég með 2 kill, hann með 2 kill. Hann þjálfaði með þér. Þú ert að fara heim. Og ætlarðu svo að spila með fyrir ES. Ég þarf að fara að æfa með að lýsa leikjum. Þið sjáuð Tómas með heavy sniper. Óvinnurinn tekur launchpad á hann. Þeir eru lenda hérna í Paradise, það eru 52 eftir. Sóni kemur eftir 2 mínútur. Hann er komið fyrir aftan hann, eða fyrir framan hann. Þeir eru 2 að ráðast á hann, 1 með launchpad. Hvað gera hann? Tekur shotgunni, nær góðu damage á hann, byggjar gott 4x4. Tekur festist í skíðalínunni. Þeir eru að fæta hvern annan. Það er gott fyrir Tómas. Ég er ekki vel hérna material með. Hann var ekki með neitt material. Ég held sko í smástund að vera með heyrnátt og löfugt að ég er gæðið fyrir aftan mig og frammi. Já. Svo var það bara tvölið. Svo var það bara tvölið. Hérna, nú mátt þú velja staðinn sko. Ok. Það er svo lítið ljósaðar. Svona. Nú er hann vel lýstur. Tjúl, þetta er óþægilegt maður. Sorry. Segja hæ fólki. Hæðileg. Mr. Hákon. Tomper, man hann eftir mjög solo snipes hjá GTM season 4-5. Já, ég man eftir Hákon. Já. Þú manst eftir hún? Já. Alright. Fílaði hérna skíðabúningin. Ég skal handa mér í skíðabúning líka og getur við í skíðabúning saman. Anskoðin, hvað er skíðabúningurinn minn? Yes, skíðabúningur. Ég var að fá nýjan glætar líka. Þetta er eitthvað svona... Herru, ég valdi Bandaríkin. Er þú Frakkland, eða? Ég er Bandaríkin líka. Rakel Hlindsdóttir biður að helsa þér. Ég á eftir að deila þessu hérna. Ég ætla að playa músíkinni. Ok. Herri, við erum í beinni útsendingu núna. Við erum með Íslandsmeistarinn í Fortnite. Varstu Íslandsmeistar í duo eða solo? Duo. Með Nathan. Nathan. Þannig að hann er Íslandsmeistar í Fortnite. Hann er að spila með gæðin sem ég sem kann ég neitt. Og hann var að kenna mig hvernig maður á að vera klikkið í Fortnite. Fylgist með, fara út. Ha! Framvinn. Hættu þessu. Mamma besta vinur minn sem vinnur í kall. Ok, hérna, við ætlum að þú mátt velja stað af því að þú ert Íslandsmeistar. Þú mátt velja stað. Ok, ef við spila bara upp á vinni eða? Við ætlum að spila upp á vinni eins og scrims og við ætlum bara ekki að taka neina ráttur og við ætlum að fá þetta og vinn. Tökum bara freka safe drop, tökum Lonely. Safe drop í Lonely, þið heyrðu það. Ég er hérna ekki einu stöðum og stóri ódroppa. Nice. Smá drop. Gleðileg jól, Ragnar. Bara Bella, sagði blessaður Tómas. Já, blessaður Atli. Atli, Atli. er það vinnin? Já. Við erum live með Íslands meistara í Fortnite.
og hann var í topp 207. sæti í einhverju skóum móti á vegum Fortnite. Það er ég náðu vondu droppi. Oh my god. Þannig að ég Það lendi... er bara einn gaur að lenda með okkur. Er einn gaur að lenda með okkur? Já, ekki lið, bara einn. Einn gaur, ok. Svo, þetta er hræðilegt. Ég held að eitthvað tvo gæðilega með mér. Ég er bara að lagga, sko. Svona. Tjekka Instagram okkar, ég var að deila þar. Ok. Byrju. Er eitthvað með mér í turninum? Ó guð! Ó guð! Hann datt niður! Hann er með mér í turninum. Ég er að koma. Nei, þeir eru tveir! Æi. Það er 3 gæjar þarna. Lentu þér allir í turninum? Þeir lenda allir í turninum, sko. Þannig að það var ekki að lenda mjög seint, sko. Ok, við ætlum að kíkja á þig. Svo, krakkar, sjá þetta. Ekki gera Instagram story og spila Fortnite á saman tíma, það enda bara illa. Ekki gera það. Er ég leiðilegur? Ok. Mamma besta vinur minns vinnur í kalt. Ok. Hvað heitir mamma besta vinur þins? Til að byrja með. Sjáum við Tómas svona dýnamítið. Ó, hann brýtur turnin niður, tekur þessa gæða niður. Var hann að gá upp eða? Já, hanna. Vel gert. Hanna. Ég er mínus fyrir... Má ég segja brandara? Þetta er brandarinn sem sildur. What? Já, ekki gott að vera leiðilegur. Nú ætlum við að heyra aftur í leiknum. Nú, óguð. Come on. Já, hvað segirðu? Já. Ég held að hann heyri líka þér, sko. Hver var að spyrja? Hvað er það? Hvað heitir þið? Brunastæðar 11, já. Já, ég accepta hann. Ég er með mínus fyrir... Og give up Tomper, hann er komið 2 kill, það er 50 eftir. FX Arsa, segðu Tomper að Brella sendi mig. Það er fyrir Brella? Brella er svona allir félag minn. Þannig að þú ert bara svona í þessu community. Hvaða leiki hefur þið spilað aðrar Fortnite? Ég spilaði Counter-Strike mjög lengi. Svo spilaði ég bara svona sittlítið kóri, bara einhverja svona skotleiki. Hefur þið verið partur af eitthvað svona klani eða eitthvað liði? Svo sem ekki, sko. Bara alltaf spilað með félögum mínum og bara svona eitthvað að leika með. Ok. Alright. Ætlar hann að accepta friend requesti? Ég var að. Já. Já, ég leik. Það er alveg að koma. Hann er slöpp. Það er það.
Gar. Ó, hann. Dan Production, takk fyrir að subscriba. Auðvitað er ég með rockets fyrir þig. Hitt ekki að 110. Dan Productions. Takk fyrir það. Där! Hann er vík. Komið 3 kill. Sjáu að þeir eru í retail. Blessar Aron Nökkvi. Gaman að sjá þig. Ég og Ingi Báð tókum professional play eftir að þú bentir okkur á hvað er gaman að spila skirms. Og við unnum eitt svona skirm leik. Það var mögnum tilfinning sko. Núna hins vegar Íslandsmeistari Fortnite mættur til okkar. Það eru mjög sem að... Já. Viltu fá casting? Bíddu, er það public eða? Ok. Sko málið er samt þegar maður er að kasta, þá er maður að horfa á öll liðin, en nú er ég bara að horfa á eitt lið, þannig að... Ok. Tómas. Ég þarf að slaka tónlist. Tómas er vel farmaður, hann er komið með hátt í 600 mats. Það er Portafort fyrir ofan á. Þeir eru í góðri stöðu, 25 leikmenn eftir. Brunastæðir 11 og Givap Tomper eru þeir einu á lífi í skvatinu. Stefán Atlein og Kristján 2008 eru dánir. Brunastæðir 11 eru í glæsilegu varúlfarskinni. Þeir hreyfa sig hratt og örugglega yfir kortið. Sónið er að fara að nálgast. Þeir hafa 50 sekúndur. Ég myndi segja að það væri frekar góðir. Og Givap Tomper. Tómas er með 700 mats núna, þannig að hann veit nákvæmlega hvað hann er að gera. Hann er með frekar gott setup á lúti, hann er með shotgun, SMG og byssu sem manni hvað heitir? AK. Já, AK-47. Meðan að okkar maður Brunastæðir 11 er með Quad Crusher, Quad Lancer, og Givap Tomper lendur í barda. Tekur 44 á honum. Þeir byggja hægtur. Quad Crusher virkar vel, hann er með eitthvað sem kemur aftan á honum líka. Og hann er með svona, hvað kallast þetta? Ég sverða, hljóðið mitt er alveg í ruglinu. Er heyrnartólin yfir? Má vel vera sko. Má vel vera heyrnartólin séu yfir. Brunastæðir er virkilega lág 21 eftir. Hvað gera? Hann nokkast niður og Givap Tomper veit nákvæmlega hvað hann er. Hann lænar upp fyrir headshotið, tekur þessum gegin, skýtur hann. Já, hljóðið er öfugt. Annar maður fyrir aftan og hljóðið hans var öfugt. Hann þarf að snúa heyrnartólin við, annars var þetta virkilega gott. F2 Fritzler er búinn að subscriba á fullu. Heyrðu, ég kem kannski eftir, ég er allavega að fara að borða núna. Já, takk fyrir leikinu, við ætlum að henda Gunnari með og einhverjum fleirum. Já, ég spila kannski eftir ef ég get. Ok.
Sjáumst. Sjáumst. Auðvitað. Herru, Óli, viltu meira casting eða? Nick Boss 03 byggir virkilega mikið dettur niður. Við færum ykkur á MF, hann tekur sleppdíklunni, tekur kvartkarsin í staðinn, lendir í storminum, mun hann deyja, það eru 25 líf eftir, hann er mjög líklega til að deyja, grípur í blöðurna, hann er samt með bandage, þannig að hann á örugglega ekki eftir að deyja. Hann gleymir að nota bandage sinn, lendir ekki á jump-padnum, lendir í vandræðum og deyr í storminum. Þið sjáu það hér, kæra áhorfendur, MF23 er að fara að deyja í storminum. Þetta köllum við cutting it close. Já, natural, takk fyrir það. Mitzi 91 Inter er með eitthvað hamstur á bakinu, hleypur hringinn í kringum tréð, engin veit hvert hann fer. Einhver að grappla sér til hans og hann er headshotaður í hausinn. 30 sek er 300 sekund mikið og er ekkert á móti að spila með. Gunnar úr miðjunni ætlar að spila með okkur. Okay. Takk fyrir leikinn. Flokkinn. Tökum eitt svona og svo hendi ég þér í þetta sæti hérna. Gunnar, ertu tilbúin eða? Ó guð. Halló? Úps, sorry. Halló? Býta aðeins. Sorry. Private. Svona. Gunnar. Hvað segir þér? Ertu búin að fá 10 frendur hvað séðan þú byrjaði þetta? 17 núna. Hvaða brandara? Hann er komið 17 frendur fyrst. Ég man ekkert hvaða brandara ég sagði. Hvað er Gunnar? Innvæta Gunnari. Ertu að spila Sildur? Viltu joina það? Nei, þú ert ekki online. Gunnar. Hvað brandara? Það sjá. Gunnar í miðinni. Gunnar í... Hannu? Blessar. Sæl. Sælir, heyrðu. Blessaður. Hvað segir þið? Það er bara fint sko. Góður. Bara að spila með Íslandsmeistarunum í Fortnite og Gunsa B. Já, sætt. Herðu, ég ætla að hendi í góða músík. Er það um ykkur óskalög eða? Heitir Klakkar með Aron Max. Ó, geðvægt lag. Séra Svenki. Hattu Q. Heitir Klakkar. Er það að taka kill game eða win? Win game. Og Tómas ætlar að ákveða hvar við lendum. Hvað er það þá? Tökum Mexíko bara. Mexíko. Þarna á það. Mexico? Það heyrst ekkert í Tómasi. Heyrst ekkert mækinn hans hérna. Já, strákar, Mæki minn getur bara dótt út að random í miðjum leik þegar já, veistu hvað sem er að tala um. Þú var alltaf að kalla þetta Mike. Herri minn núna. Það heyrst nú. Ertu um push to talk? Ég var með það. Ok. Auði, framtíðin KRG. Hvað er að gerast í þessu chatti? Chatti bara orðið 5 ára. Ég ætti að vera með þroskaðir að chatta með þetta. Það ætli bara eitthvað... með eitthvað brandara og... ég skil ekki. The Moonstar, er það vinniðinn? Já.
Hann sagði karjaðu eins og karjaði mig. Ó já, ég ætla að segja hérna út. Var hann að segja það? Já. Ok, Gunnar er búinn að vera með 15 kill. Gunnar er líka mjög góður, hann er verið með mikið af góðum leikmönnum. Gunnar og Gunnar eru í botnúinu, svo það er ekki. Já. Thomas, ertu vanur að spila með Pussy Duck eða? Nei, alls ekki sko. Já, ok. Ok, ég ætla að fá með blá takkina. Eða ekki. Ég er bara með sjokk. Heyrist eiginlega döffulega þegar þið erum svona að sjá. Já. Fuck it. Ok. Takk. Róbert Gunnarsson sagði, Króli er frændi minn. Siltus, þú virtist vera hissa þegar þú sagt mig að vera góð. Varst þú ekki bara hissa þegar þú sá Siltus? Það er í gangi. Er þið búin að hlusta á Sér að Svönga? Já. Það var smá að því. Herru, Arnar Lildal, við ætlum að henda okkur í Creative eftir að við erum búin að sækja eitt döp hérna. Er ykkur að horfa á streamið sem að getur sagt mér hvernig volumið á músíkinu er? Hvort það sé of hátt, of lágt eða mátulegt? Er þið á Quadcruiser? Nei. Er Króli frændinn? Geðvægt maður. Króli er eitthvað væntanlegur Ice Cold podcast. Já, Gunnar er á Quadcruiser. Ok. Tómas, þú ert liðstjórinn okkur í dag, þannig að þú eru svolítið að segja okkur hvað planið er og hvað við erum að gera. Planið núna er bara að farma og fá þess mikið lúta og getur sko. Þannig til neðist þess að færa þig að lúta sónunni. Ok. Einu sem ég vantar er pomp, þá er það. Það er núna þegar við erum alveg á endanum á mótinu. Það er enginn að fara að koma til okkar nema við fyrir bara til þeirra sko. Já, það er smá tónlist. Ok. Takk að þið. Leða rifta frá Paradise. Ef að taka rift hérna, vil ég vera á bílnum? Það er líka rift þarna uppi. Já. Mín í sinna fyrir. Já, ég skal segja það. Ég merti það. Gunnar, það er spurning til þín, Gunnar, Gunsi B. Gunnar, byrjið þið Gísli ekki á morgun að snappa, please, sagði Heiðmar. Já. Já. Sko, ef þið finnst Gunnar fyndinn, þá er hann í nýju vídeo sem er alveg að fara að droppa. Þannig að... ert þú að carrya Bandites, liðstjóri? Ég er með 15. Ok, þú ert með fullt. Ég er ekki að kerja neitt fyrir. Ok. En við getum þetta. Ok. Það er ekki. All right. Eigum við Snap? Ég heiti Stefán Atli á Snappi, þetta ég nota það aldrei. En hins vegar er Ice Cold á Instagram. Ice Cold was taken. Við vorum að posta nýju vídeoði þar. Gunnar, hvernig leist þér á nýja vídeoði sem við vorum að posta? Veitu, hvað var áttur? Ingi, allsberg. Já, gott. Ég vissi ekki að það postaði inn, sko, ég ætlaði bara að senda þetta á. Þráir, ég trúi þér ekki. Hætt að ljúga. Ég trúi þér ekki. Þú voru að senda mynd svo ég trúi þér. Ertu að sjá þetta komment frá Þráin? Hann sagði, ég er rétt frændið með þessu Ice Cold húðfrúr.
Já, ertu að tala um vídeóið þitt? Kannski. Tómas bara eitthvað lengst í burtu, sko. Þið eru allir lengt í burtu, sko. Ég bara sama stað, sko. Sara Montara. Já. Já, Já, ég get tekið hann. Þú ert blá. hann maður. Þú ert blár. Ég skal taka hann. Í staðinn fyrir bara Mini. Mini. Kalt logo, Christmas edition. Já, ég get sýnt streaminu það. Herru, þú gerir líka logoið fyrir íslenskt drama. Alltaf. Sorry, er hann inn á hótelinu? Gunnar. Já, tatt mig ekki út. Ok, ég skal segja hvað krussurinn er hann inn á hótelinu? Hvað er krussurinn? Ég sagði quad launcher. Já, hvað er hann? Hann er hérna mér eða bara. Ok. Ef einhverja carry minis þá væri geggjað að eitthvað getur carry minis. Ég get alveg gert það, sko. Ok. Ég sé engan. Hvað sagði Gunnar? Ég sé engan. Engan óvinn eða? Ok, Gunnar, vísaðu mig veginn. Búinn að marka. Thank you. Það eru 4 minis hérna ef þú vilt carrya. 4 minis og ég er 3 medpack. Og er ykkur með rockets fyrir mig? Já. Nei. Já, nei. Viljið þið taka lítinn bíl í zónu eða? Eru þið með rockets fyrir mig? Já, ég sé þér. Er ekki rift á njárnir ennþá? Það eru þau hér. Já, ok. Ert þú með rockets fyrir mig? Nei. Kama já, Ísak. Sjáðu hann hérna. Ég get ekki fara inn í þetta, sjöðu það. Ó. Hvað er að horfa á? Ég fór inn í riftið svona sjössurum og ég gæti ekki hoppa inn í það. Það er beint fyrir framann okkur. Copy kongur, Gunnar B. Ég var alveg til að sjá einhverja, sko. Stefán að það er mjög neðan. Hvað segirðu? Er það flugvél? Sé ekki neitt? Nei, þú stannar upp. Siltus, kláða. Já, það eru 3 flugvélar nema. Ok, hvað er að droppa? Hvað er planið? Hvenær kemur hoverboard í leikinn? Næsta öllu. Það var ekki troll, sko. Er það? Já. Það er ekki trúlega. Nei. Hérna, Heiðar ætlar að gefa þér ársbyrðir af Dominos. Ef þú byrjar aftur að snappa. Stefán, ég er með Big Shit á það. Ó, takk. Á ég að koma og sækja hérna? Já. Kom bara hingað og grímum síðan flugvélar. Ok, ég til. Já, ok, Gunnar, Stefán. Er hann nafni? Við Big Shieldin. Já, hann er með þér. Ops. Það er Ég er að kólvi, hvað er ekki? Bara please. Sorry, ég er gaman. Ég hélt að þetta væri challenge. Ég elska að klára challenges. Æ, ég er svona smá leit. Ok, ég ætla að sækja hann Big Shield. Hörru, það er gaur á... Gaur. Hvar? Já. Á ég að rocketa þetta? Ok, hún er að koma.
Hann er á okkur! Hann er á okkur. Ég gerir 100. Oh shit, sorry. Nei! Fuck, ég ætli að þetta niður maður. Sorry. Ekki róklega lóð. Draf hann. 1 og... Ok, Shit. ertu þarna? Ég er lifandi hérna fyrir neðan fjall. Já, er ykkur að revive hann? Nei, ég er svona chill sko, það eru allir döðir. Er ykkur að revive hann? Já, Gunnar var með Já, nú. hérna. Hvað er í gangi? Nærið ekki? Jú, nærileg. Ok, wow, ég er alltaf innu bara 2 HP. Þetta var heiðið tæft. Ég ætla að hérna henda mér í medpack. Mínus eitthvað hérna. Ég er með medpack fyrir ykkur alla. Blessar TSM Gabbatube. Já, það eru 9 minni. Ég er með medpack fyrir Thomas. Til í það. Hvað ert þú? Ég er með minni hann, það Brennir er Stefán. Ok, ég er að koma til þín. Ok, og ég ætla að droppa medpacki. Vantar ykkur með medpacki? Nei. Vantar með mini líka? Hvað eru minis? Var að droppa tveir það þarna. hann niður ykkur. Gæðir í suður. Mínus hana. Á, takk. Suður. Takk. Ok, Gunnar, ég er að koma. Einn með blöð. Ó. Mínus 50. Hann er í blöður að bilda hann og vill. Það er. Það er heavy sniper. Ég er að. Ég er farin, surprise hann. Wow. Gunnar, ég er með. Já. Ég er bara frá Outside. sig og svo. Hann er low. Vel gert, strákar, koma. Er allir döðir? Hann var svona. Já, Vel var gert, ekki sendist. team. Það eru 6 eftir. Nei, wow. Það er 1 lið það er eftir. hann snæpa frá suðri. Ok. Ef að taka flugvél eða? Flugvél koma. Blessar Arnar Hattur Rúnar. Já, beint á hann, ég sé það. Ég sjá. Taka. Jæja, nú sjáum við notunargildi á þessu. Koma, 40. Hita fyrir 40. Vinnar, kom, þeir eru 2 fyrir aftan að koma. Það eru 2 fyrir aftan. Shit. Senstu tveiri hann. Blessar þetta. Hvar? Það eru 2 fyrir aftan mig. Þeir eru fyrir aftan ykkur núna strá. Æ, shit, snæpaði þig. Jæja. Hvar er þeir? Þeir eru að koma. Þau í norður. Senst 2. Æ, hann að klára mig Þú síðan. ert inn að ressi og droppa niður hérna. Þeir koma. Ó, guð. Nei, hann að... Please. Hotplaya hann. Hæru með mig. Koma. Það er að fálka! Alveg fæst tíma sem tíma sem. Gunnar. Oh my god. Shit, ég er að deyja. Ó nei, ég er að deyja út úr þessi. Koma það. Þið getið þetta strákar. Oh my god. Shit. Nei, stíðin. Þeir eru 1v1 sko. Þeir eru allir í 1v1. Gunnar, þú ert að deyja í storminum. Oh. Ok. Takk, Siggi. Nei, come on! Damn. Ákveðin vonbrigði. Hvað er með 8 líf og 5 döðir? Oh. 5 Það nakkaðir. eru mega vonbrigði sko. Mega vonbrigði. Viltu, hérna... Við erum átti vel heitir sko. Já. Við erum í öðru seti. Þetta voru mikil mistök hjá mér með hennan hérna... Kári.
Kári Klikk, er það Kári? Nei. Nei. Creative, já. Þetta er Kári. Já, hann er ekki online. Hann er ekki online. Á meðan ég er með þetta fallega fólkinn á línunni. Hann langar mig til að promóta eitt hérna. Það er sem sagt nýja hann er við. Þetta er þú. Andskotni hafa það, þú ert að láta mig hafa iPad sem er batterislaus. Ég viss. Sko, hérna ógöðið. Komið nýtt Ice Cold podcast. Tjekkið það. Komið í sæl og verið velkomin í Ice Cold podcast. Í dag var ég að ræða við hann Stefán Atla, kollega minn. Við fórum við Þú ræður hvað er dropp núna? Tökum við nýja staðinn. The Block. The Block, já. Nýja staðinn. Ég er að stríma líka, sko. Þú að stríma líka? Geggja? Já. Ég þarf að fá að hringja hérna í vin. Nú, er búið að byggja þennan maður, ég er ekki búinn að koma hérna sjálf. Já, þetta er bara creations frá hérna fans. Herra, við erum ekki einir. Nei, maður er heilt leiðina með okkur. Æ, þetta er svo mikill faggi. Ég held það líka. Það er henni að stela kistinu mig. Þeir fyrir það. Nei. Þeir eru í mega vandræðum, sko. Ég er vandræðanlega að gæja upp á stórþakkinu. Já. Ég er í mega vandræðum. Ég er fucked. Pekkaðu mig. Ok, ekki gera. Hittiði mig ekki maður. Hérna sjáum við hinskapin það. Wow! Kampar Íslandsmeistarinn í Fortnite er að fæta. Nánu. Ef ég verið hann myndi ég nota stinkbomb. En ég er ekki hann. Hann er búinn að snúa heyrnartólunum rétt. Hann þarf að sprengja niður bygginguna. Hann veit nákvæmlega hvað hann er að gera. Ekkaði á mér. Fallegt að sjá þetta nýja umhverfi. Rexer Gamer er komin aftur og hundurinn hann reif sokkan hans. Hann dansar yfir dauðum líkamannum hans. Ekkaði á mig með sjokkun. Gunsi B er í vandræðum. Honum tókst að koma sér úr vandræðum. Ég er búinn að vera svo fucked sko, ég er ekki myndið. Mér langar að spyrja þig. Ég kastaði stinkbomb á hann og ég sagði að passa á þig og þú sagði að það væri ekki friendly fire. Það hefur ekki alltaf verið, það var slögt á friendly fire en daginn á þessu. Ég dó Ég er inn í stæðstóðsunu. minn eigin Getur stinkbomb. spilað sko limited time game modes sem eru með friendly fire. Annars er ekki búið að vera friendly fire síðan bara season 2 eða eitthvað sko. Ok. Þeir eru upp á stæðsta. Nefnum þú veist af því ég kastaði einu svona stinkbomb og ég dó út af minn eigin stinkbomb. 86 shield. Sjáu þið. 86 shield.
Hann er að tikka. Gunsi B og G.V.A.F. Tamper. Já. Nei, materiál. Með þér? Það er það takk. Gunnar deyr aldrei, meðan er best. Gunnar, þú deyr aldrei og meðan er best. Þeir eru 3, allir. Fóru þeir allir á flugvélina? Ok. Gunnar skiptir þér í pickaxe. Já, já. Þetta er skam. Þetta er eitthvað. Með eitthvað bandið, hann eða? Jöp. Það er hérna á milli beggja húsina og kampaðir í leiðinni. Hvað segirðu? Kampaðir? Já, hérna. Já, það eru ekki, ég er að fara að taka það bara frekar. Ég er með bandið og kampaðirna og það. Það er flugvél að koma. Það er flugvél að koma. Ah, fuck me, man. Já, ég er til í það. Þetta er á 60. Ég jumpu einn. Gunnar á móti kappar. Restin hoppa út hérna með mér. Ég er að koma. Kasta dýnum mitt. Fattaði? Ígor. Eru ekki inn í húsinu eða? Já, þetta er að taka. Þetta er snitt makka. Sjáum þetta í bóð. Já. Býttir hérna. Það stappir það. Last inn norður. Það eru 2 ennþá sko. Það er sem. Það er fokkan með. Senast er hér, einn. Fokkin low. Ná honum. Ói. Þetta var pínu vandræðilegt. Leikinu. Já. Þetta var pínu vandræðilegt. Ertu ennþá með kampaðirinn eða varstu búinn að nota hann? Já. Ok. Kampaðir. Base slurp. Good shit. Við erum að spekta þetta vitlausum gæðar. Nú er það. Ertu með ER-ammo? Jöp. Jú. Hoppaði. Panik pikkaði. Ég er að spila með hérna Íslandsmyndarann í hónu og við erum að hugsa að kíkja kannski í Creative Mode á allt. Þá getum við pláss fyrir 16 manns, þannig að má fólk koma með fyrir Creative. Ég er með geggja mapp fyrir 16. Hann er með geggja mapp fyrir 16 manns bara til þess að æfa sig og eru að tala um bara
Manni eftir Siltur, ég veit að manni eftir Siltur. Segðu mér meira frá þessum mappi. Ég er það með mapp sem ég byggði bara á einhverjum 5 minútum með vinum mínum. Já. Þar sem þú ert bara með svona lítinn kassa og með spawnpappa á öllum hoppunum á mappunni. Ok. Svo gerir ég bara 16 kistur þar sem þú fá bara allir sama lótóti. Ok, wow, crazy. Svo er það bara free for all 16. Ok, bara beint eftir þennan leik, eru þið til? Kæra áhörður, eru þið til? Allir að joina creative serverinn og hvernig getum... Ég er svo lélegur í þessu, hvernig fólk finnur þetta. Stefán er í koncepti og koma sér. Hæ? Hann er með 3 kill. Ég horf hann ekki Gunnar með 5. Vest. Come on. Strákar, þið vinnið þetta. Síðan, hann er höggur 3. Og sjáu Íslandsmyndarinn byggir að hann tekur pumpuna, hann á 5 skot eftir, hann lítur það vel, tekur 68 damage á honum, 78 damage, hann er virkilega low, óvinnurinn, droppar niður. Ingis 80, upp á þakkinu, sá vest, tveir gæðir. Hann droppaði hann. Hann er að heala. Hann færum okkur yfir í Gunnar. Það er sem grapplega sem er að fæta hann. Upp á þakkinu, hann grappar sig upp. Ói, þetta var ógeðslega. Íslandsmeistarinn. Ég var búið með shotgun á mig mitt, sko. Kláraði shotgun á mig sitt, held sér í 5 kill. Gunnar er samt með 6 kill. Ég vildi ekki segja þetta aðan, en Gunnar, þú með fleiri kill núna heldur en Íslandsmeistarinn. Hvernig líður þér? Hrafn Viggo Eiríksson. Já, hann er að slátra. Við getum sagt að hann sé að slátra. Hann er að slátra. Þurftum að bara fá hann oftar sem gest hérna. Það er að venjast í að spila á öðru setupi og allt svona. Já, nákvæmlega. Þetta var góð skjá. Já. Komstu með þín einn mús? Nei. Já, ok. Gæðir build að 195. Ég með launchpad og drölla bara. Endilega frá hann. Ok. Hvar var hann? Hæra meginn hann? Típist Upp á eftir þetta rampinu áins. og það var builda fyrir neðan. Bara 198. Frá hann, ég veit þú heitir Sindri. Nei, tjó. Annar. Saman stað, hæri. Ó, guð, sjáum við hérna. Það er sótt á hann úr allum áttum. Byggir gífulega vel. Sér liðið fyrir neðan sig. Passar að byggja vel í kringu sig. Ég held sér gæjar, ég held sér 2 lið, sko. Það eru 2 lið mætt. Fucking low. Já, og Gunnar nokkar hann út. Meðan Tomferinn tekur gífulega gott skot. Hann er með virkilega gott hægran. Dritar á hann með silence-garnu og drepur hann leið. Og annar gæri sem er liðandi. Hann þetta, headshotar, skýtur aftur og nokkar hann. Hann er ekkert að grínast með þetta. Hann er komið með... Hann heyrir dínamíti. Hvað gerir hann? Á honum, annar. Gunnar kom með 10 kill. Allir döðir, já. Íslandsmeistarinn kom með 6 kill. Gunnar Freyr, við ætlum að skipta þér út fyrir framdæðin. Já. Með ekki síld, eða? Já. Við heyri ekkert í honum. Heyrðum núna, eða? Já, heyri núna. Ég droppaði mín í stanna. Þú séð það ekki. 1 eða 2 lið eftir, getur verið 1 eða 2 lið eftir. Allavega 2 að því við erum 2. Allavega 2 lið eftir. Kannski 3 lið eftir. Hann er vel farmaður. Ó, það er eitthvað sem er að snæpa hann. Hvað gerir hann? Hvar? Hann er með díglu. Ég held að það væri suðaust. Reynir Já, að það áttina. Hann droppa niður. Hann er að droppa niður, hann eldir hann. Tekur 110 damage. Og slátrar honum í beinni útsendingu á Ice Cold YouTube síðunni. Verið velkomin í Reykjavík-leikana. Gunni B með 10 kill og
Buff Tomper er með 7 kill. Ég er með Campfire. Gunnsi, hann með Campfire. Gunnar, hann er með Campfire. Neðst niðri. Ok, það er eitthvað sem er neðst niðri. Hvað gerur Oggi á Tomper? Fer hann í hann? Hann coverar sig úr öllum áttum. Er hann ennþá undir, eða? Já, beint undir mér. Beint undir Gunnari, þarna. Nýjar, en það er alltaf skjöldið. Það er rocket sem fljúa aftur hann. Vel gert, takk fyrir þetta Siltur. Hann er að stæla hann undir, sko. Já, Hvað er bara Ok, já. býta hann hleypur út úr sónunni? ok. Þeir eru með góða strategíu. Hann hendi niður trappi. Hendi niður öðru trappi. Meðan Gunnari var sig. Ef þið farið saman, þá getið þið fengið kampa. Hann er Hann er inn í eldhúsinu. Hann er búinn að henda niður fullt af trappi. Hann lyfti smá líf. Hann tekur digluna. Hann headshotar hann. Beint í mark, maður. Þetta okkar, Hann er fleiri mínus. Það drakar. Gunnar og Tommi eru betri en Ninja og Dr. Lupo. Ég held sér 4 á 2, sko. Ég þarf að heala, sko. Já, híla afræði. Já, ég held að Sónu var að koma, maður. Hann er líka með Campfire fyrir Gunnar. Ég var að droppa Já, þú Campfire. ert búinn að droppa hann, ok. Passa á trappinu. 4 á 2, sko. Þetta er allt myndvartandi. 10 sekundar. Þú séð sko litin á trappinu, ef það er svona Já. blátt ára þitt eða ekki ára. Já, það var Já, það. ég held að fingur að koma hann, ég var að panika. Hann var samt sko með hvítt trapp sem að hann setti niður óvinnurinn. Og Gunnar Oh my god. no-scopar hann. Er að heala á því. mínus, eða? Já, droppaði 3. Droppaði 3. Hvernig okkar, ég gæði næsta Okkar, sko. lengra. Hann var upp á hillinu. Í 51. Það búið í væfan, sko. Gunnar er búinn að heala. Var það lamagurinn sem á nokkað? Er að fá mikið af... Nei, það var ekki lamagöðin. Það er gæðin að klið. Ég er að fara að taka hann lamagöða. Hann tekur digluna. Það gæði hliðina, beint á móti þér. Ó, 75. Gott headshot. Ég er með launchpad, hvað er það? Allir hinum inn í sóni. Ok. Erstu með launchpad? Já, það er búin að skella hann niður og koma hann. Ok, ég er góðin. Ó. Ég er með eitt mínu líka. Er komið? Ef við vinnum þetta á ít allar like, koma svo. 150. Já, nokkar. Fucking low. Ég er nokkan. Já, ok. Skotum fljúa eftir á honum. Hún púsa. Finnur sagði hann að... Nei, hann er að ressa hann niður. Óguð. Verður fyrir miklum skotum. Við erum að keppa mútið mikið af famunum. Það er einn í suður að baka með feitt. Þessi einn. Heldur við að fljúa á hann. Hann er búið með allt hílið sitt. Þetta er 3. Nei, come on. Vel gert. Æ, ég myndi ekki þurra.
Hann er 1 mútið heilu skoti. Og með 20 líf þar Og að með 20 líf, þar að ekki. Þetta er áskorun. Hann skot inn. Ég er inn í þón. Það er ég. Vís. Þessi streamer, hann er 3 kill. Heldur hann sé ykkur streamer. Þú varst með, sko, 8 kill. Ef við hendum fyrir inn en creative server. Já. Það geta allir joina creative serverin og við ætlum að færa svona smá Fortnite þjálfun. Ég var bara að stilla allt á public. Nei, þú ert host. Já. Setjum allt á publicina? Já. Ok, þú bara segir. Steps on. Yes sir. Gef mér bara Ég þarf að Þú fara í sett smá. allt á public. Þú ert að fara í smá, ok. Heyri kannski ykkur eftir. Gerðu það. Ef við erum þá. Sjáumst. Ertu búinn að setja á public allt? Þú ert núna líder. Þú ert líder núna. Public, play, svona Svona, ok. creative, ready bara. Getum við, þú veist, já. Nú kom allir inn og þú veist. Já. Hæ? Og hvað á fólki að gera til að spila með okkur inn í creative? Ég skal bara segja fólki að það hefur komið inn í serverin. Ok. Og hvað finnur fólk hérna server? Þegar join og rækka bara á sjarða nafnum mitt og við Ok, joina við séum hérna. að join bara hérna. Ef fólk er vinur okkar, þá sér hérna playing hérna creative og svo bara join. Getur það bara Já. Já. Hvað segir þið gott? Það var allt fínt en þú? Bara glæsilegt. Búin að vera að horfa allan tíman eða? Er giveaway? Þú að fara að gefa það? Ekki neitt, sko. Nei, ég heldur ekki að fara að gefa neitt, sko. Ekki í dag. Þannig að Hvert fyrir þið? Leð mér bara stilla hérna. Ef þú finnir nafnum mitt ekki þarna Já, og hoppar bara inn í rifti við hliðinni. ok. Hvað sagði allir? Kristján, Og þú ert ekki ennþá komin inn. ég fekk að network connection lost. Ok, það var líf á Max. Bakkaði bara út og Hei, Stefán! hristvart með þetta. Kristján. Hei, blessa Kristján. Á ég að gera ASMR fyrir þig? Hvernig ASMR viltu? Viltu svona ASMR? Ég að gera ASMR. Hérna... Ef þá ekki að... Kikka þeim út úr partíuna, Sure. býða til að þeir joina. Við erum bara svona, ég er nötta aðeins. Á, Innvægt. það sendur mér innvætt. Já. Sérðu hvernig hann er. Ég veit ekki, Halla. hana. Svona bara... Halló, Kjartan Ingi Starta Jónsson, server. gott að sjá þig. Ætli þið bara báðir að spila? Nei, þú mátt líka spila, það geta allir joina serverinn Við þurftum bara að restarta serverinn. Við erum sett að fara á stað í server saman og hann ætlar að bara við ætlum að leika. Oh my god, við erum ekki að ná þessu. Geturðu lækkar hljóðið í streaminu aðeins? Ég sleppti bara. Ok. Eigið þið crackshot það? Hvað segirðu? Eigið þið crackshot skinni í shoppinu? Nei. Ok, ég er bara svona. Ég hef alltaf, ég kaupti það fyrst þegar kom út. Já, ok. Á ég að kaupa það? Ok, sko. Við ætlum aðeins núna að hérna við erum að fá eitthvað svona connection error í creative bara. Það sem þú þarftir örugglega að gera er bara að restarta leikniðinum Ok. og í launchernum myndu þurfa að verify game files kannski. Já, ég veit ekki. Prófa bara að restarta. Ok. Þú samt ennþá verið í lobby? Nei, wow. Tveir okkur. Já, þegar ég joina creative geta 16 joinað, þannig að við joina bara gegna það. Við erum að restarta Fortnite og meðan við ætlum að restarta Fortnite
og langar mig að vita meira þú veist, hvað þetta gaman þegar þú byrjar að spila tölvuleiki og allt svoleiðis stóð. Þegar ég byrjaði að spila tölvuleiki var ég örugglega svona, ég veit ekki. Já, Þegar ég var svona 7-8 ára eða eitthvað. Aldur fólki sem eru að horfa á okkur núna. Já. Hey wow, Fortnite dót. Já, komum Siltus upp í 60 sub, hljóma farlega vel. Þarna. Ég elskar þessi system sem við erum með, sko. Við erum með eitthvað svona app, þú veist, til þess að ég bara screen recorda, þú veist, þetta app. Til þess að ná inn. Já, ok. Hvað segir það að gera eitthvað breytingar hérna? Já. Nei, bara prófa að restarta, það virkar ekki og myndi ég verify game files. Á ég að fara bara beint? Nei, fyrir bara hérna. Já. Allir að söpa Siltus, já maður. Komin online aftur, já. Ertu búinn að senda mér invite eða? Ég get ekki séð þú sérst online, sko. Hann kemur og sérst ekki online hjá mér, sko. Prófa að íta hana, það stendur online uppi hann á friends-listanum. Þannig, íta á away og íta sem bara aftur online. Ég ætla að joina bara serverinn, þú ert ó eða ekki, ó. Serðu það að ég sé online? Prófa bara að senda, joina. Join party. Hanna? Þannig hvað? Gekkja. Allir að... Hæ. Það kemur eins og þú setur Teams of 33. Hvað við gerum bara squad, creative. Þarna. Shoutout á Gunnar. Ég ætla að mjúta það. Ég aðeins. Já. Ég þarf að gera svolítið, ég þarf að lífa aðeins. Ok, það geta 16 komið inn, þannig við ætlum bara að redda ég núna. Ok, svona, áðan gæti ég ekki eitthvað reddi. Kannski er þeir ástæðan fyrir network errorinu. Nei, ég held sem bara tengist núna. Nei, þetta hefur gert oft áður með mig þegar ég er bara í þetta. Herri, í tilefni að... Ég var líka skjöðskinn. Ég ætlaði að fara að vera þessa skinn í tilefni af því ásvona skinn. Hérna eru við líka með hérna Omega, mér finnst hann ekki alveg flottur, sko. Þetta er bara svona... Ég veit ekki hversu mikið ég notaði bleikabjörnin þegar ég byrjaði að spila, sko. Bleikabjörnin, hann er flottur. Stefán. Já. Þannig að, manstu þegar þú varst að gera og Ingi voru að gera 24 klukkstundir í livestream? Heldur betur, ég mann þetta því. Þegar þú varst nýfarinn að sofa, þá var ég að vinna leik með Inga. Það? Ég var sofandi en ég sá það ekki, sko. Þú var ég að vinna leik með Inga. Erst þú komin inn? Er ekki með stream þetta? Ég er komin inn. Yes, herru. Og ég fann Oki af Tomper, það er að lótast. Þú getur lækkað bara í hljóðinu. Það er bara að mjúta alla inn. Hver er með stream á hana? Stefán, ég held að þeir hérna haldi að ég sé hvað. Wow, hvað rótt er þetta heyri í? Ok. Með leiknum. Þannig, hótt bara í riftið hérna. Af hverju er eins og streami sé að spilast? Ég gæti að setja vitlega smá. Back to hell. Hanna, mangi. Af hverju heyrst tvisvar? Ég man ekki á hvað ég byggði þetta, sko. Hey, Íglokk eða Arnar. Já. Ekki máli. Má ég vera með? Ég sendi þér DM. Wow, það eru gett margir komnir inn í serverinn. Já, ábyggilega. Ef þú ert að horfa á streamið, dansaðu það eitthvað skemmtilega dans. Jésús. Og það er margir gaurar. Blessaður. Halló. Sælir, hverinn er að horfa á streamið? Jú. Blessaður, Stefán. Sælir, sjá þetta. Það er einhver að horfa á streamið og það er að koma feedback, en þið please að mjúta það. Arnar, hver er þú? Ég er Rex-skinnið, hver er þú? Dansa fyrir frá mig. Ég er Köpum Teenager með hennar Stemmer Hvað er að gerast?
heyri öll sem ég Hann er að hlaupa í burtu frá. Veistu hvað er að gera? Það er alltaf að hleypa á mig. Förum á Island hjá einhverjum bara. Stefán er að koma. Já, fer hérna, stimpla setting. Hún er. Einsi. Haugur. Ég veit ekki. Allir koma mitt Island. Já, bara því bara. Ok, þú er búin að finna eitthvað island til að fara á það? Mitt Island. Já, bara. Já. Já. Ok. Það er hérna montage. Wow. Þú komið inn. Ég er að Við erum að horfa hérna á montage í bóði Siltusvar. Þannig að það er að fara að klippa svona montage fyrir okkur líka. Wow. Klikka headset. Ég elska beatdroppu í þessu. Já, þetta er gott beatdrop. Hei, Stefán. Já. Ætlum að berjast eða eitthvað í sig eða? Við ætlum bara að finna kóða á gott mapp og svo bara... Hvernig kóða er að finna? Hvað það var? Og ég tekið hérna, fyndi maður. Við erum að fara í Bounce Pad Deathmatch. Ákveði, sjáu þetta. Það er allir að dansa hérna í kringum mig. Sjálfstöfum var annars stæðum. Ok, Þetta laggar alltaf mikið í verðinu. já, það eru svo margir sem komum bara allt inn. Ertu búinn að velja? Við láta hérna, Hvað ert þú að því? Hann er eftir. Ekki mála með þér. Þú segir bara hvernig. Já, ég hjá hana. Ég er hér. Hvernig lóta Ég er að peka Ferðu það. hérna og ferðu í... við skal sína þér. Vá, hvað þetta var. Lappar upp á einhverjum hérna pre-gerðum möppunum. Já. Lappar upp á þeim, þá getur þú gert set island code, fær kóða að mappi, select island, þú getur joina hvað sem er. Addi, hvað ertu? Ég var komin út á hann. Sjáu þetta. Það er allir búin að festa mig inni. Addi, hvað ertu? Það er allir bara bleiki bánsinu og það er allir bara... Hei, þetta, farið frá honum, hann vill koma sig ekkert. Það er allir bara... Þetta er svona virtual world. Það er svona Minecraft eða eitthvað. Ég get ekki eins og lappa. Hoppið allir inn í hana Bounce Pad Deathmatch mappi. Ég skal gera þetta. Ok, Bounce Pad Deathmatch. Hei, við ætlum allir að fyrir Bounce Pad Deathmatch. Það er komið Símon segir Segir maður. eitthvað. Komið Símon segir. Yes. Allir að koma hingað. Pláss fyrir 16 manns. Allir að koma. Ok, svo get ég... Ég get ekki átt að kistu. Herru, komur þig allir. Hérna sjáu þið Íslandsmeistarinn í Fortnite. Hann er að breyta stillingunum. Svo getur gert hérna start game. Ok, Gríp bara kistur og allir á modellin. Let's go. byrju já. Ok. Allir á modellum. Let's go. Þetta er hefði cool. Til að æfa sig. Ég drap Íslandsmeistarann, yes! Nú er ég Íslands... Ok, ekki fagnum fljótt. Ekki fagnum fljótt. Allir að kíkja á Discord. Sjóðulega creative serverinn okkar. Ey, wow, hvað gerist þarna? Ég ítti okkur helst taka. Hvernig tekið þið burtu? Enda fer bara burtu sjálfkrafa eftir nokkru segundur. Ég er svona sér í hvert... Ok. Það er í... Já. Þetta er cool. Skiptum hérna að gera með. Sjá, það er eins og kallinn standi alltaf góðan á skjálum. Eins og... Það er eins og kallinn standi góðan á skjálum. Serverinn maður. Þessi serverinn. Herðu, við crashum serverinn af því að... Start game. Hérna. Start game. Alright.
Jam Queen Jam Queen, ok, let's go. Fyrstur upp í 10 kill vinnur. Ég held að það sé bara flest kill eftir 5 mínútur. Þú sér timerinn hann að herra mig. Ok, geggjað. Eða ekki. Ég pyggjum það ekki það. Nei. Oh, shit, man. Hvað, er enginn inn í sem server eða? Þetta er skemmtilegt. Er fullt server eða? Ég held það. Ok. Raffina. Þetta er skemmtilegt að laga sig. Þetta er miklu skemmtilega en playground. Það var svo mikið að no-scope okkur. Ég var ekki byggðin þetta. Ég veit ekki af hverju þetta gerir þetta. Ég hef örgulega breytt tímanum þannig að þetta sé bara unlimited. Já, var þetta 5 mínútur? Ok, þetta var aldrei 5 mínútur þannig sko. Nei. Endilega joinaði serverinn. Farið bara hérna að fyndu Stefán allar á vinnlistinniðinum og ítt að join. Ertu með mikil öðruvísi keypad en ég eða? Þú getur séð bara ég er með músataka á hliðinni. Vaff, F, T, Q, og C. Ég er sko með, já, ok. Við getum alveg hengt þér svo í aðalsætið og tekið duo. Game starting in 5 seconds. Server is full. Wow. Það er komið 16. Það er 16 manna server. Það var fullur sko áður en ég byrjaði leikinn. Já. Greinilega mikil eftirspurn. Mikil eftirspurn. Ég fíla þetta eitthvað díkla á hendingar eftir sko. Gekkja system. Líka bara 75. Svo finnst ég líka bara að hitta gæðina fyrir 75 og 86 og pickaxe á síðan einu sinni. Gott tip hérna. Nei. Ekki drepa mig. Það geta allir séð hver ég er. Nei. Af því að þeir horfa á streamið. Ég er ekkert delay að þig. Eitthvað smá. Já maður. Einar, þú mátt hérna. Opið. 90. Sem draf ekkert streamer hérna. Þetta er mjög skemmtilegt map. Æja, wow, er þetta upp í 5? Þú ert alltaf búinn að vinna bara. Já, getur verið upp í 5. Þetta er upp í 5 bara. Ok. Það er 11 sekúndur delay og hvernig veist þú það bara? Þetta er upp í 5. Það refreshar örugglega streamið og er í leiknum á saman tíma sko. Já. Eins er full. Hvað er eins er full? Takking, já maður. Ertu vinur minn? Hvað heitir áttur? Hvað? Spurning. Streamir ræður. Áhörðundin að horfa. Ég fæ aldrei hennar fyrst. Það er kista við hliðina þar sko. Hey, what? Ok, áhörðundur á það. Hvort eigum við að taka... What? Ok, þetta er eitthvað öðruvísi núna. Hvort eigum við að taka duo og segja halda fram í þessu? Hvort hefur við taka?
Hvort þið að taka, þú veist, squat eða halda áfram í þessu móti? Ég sé við tökum bara eitthvað nokkuð maps, þá getur verið bara með 16 alltaf. Hvað séu, nokkur map? Við getum bara skiptum maps og eitthvað, bara verið alltaf með 16. Ok. Varst þú að skipta map núna? Nei, þetta er sama, ég bara veit ekki af hverju sumir spána alltaf uppi og sumir spána bara á kistu, sko. Já. En það eru samt alveg nóga kistum hérna fyrir 16, sko. Bara finna þér. Ég með, þú getur sest niður með honum að tala bara í hérna... Já, ok. Það getur verið að sé ekki nóga, það eru sumir sem eru bara pickaxar, sko. Já, þú getur talað við hann. Þegar við förum í squat eftir. Ég er til að taka squat með Siltusi og Íslandsmeistarum í Fortnite og svo kemur Báarinn eftir. Ég vil bara leyfa þessum leik að rúlla og eitthvað, reyna að finna eitthvað gegn. Ég er ekki með neina byssur, sko. Nei, ég lendi í sama, sko. Ég held að séu bara eitthvað 4 í hverju skipti sem fá ekki byssur. Það er alveg frekar ósanngjarnt, sko. Já, 3 mínútur eftir. Ég get ekki brotið neitt eða ekki, ég er bara fastur hérna, sko. Það eru bara frá pickaxe alltaf, sko. Ég er ekki með að finna neitt, sko. Ég er bara fastur. Þú ert ekkert að vera utan matti, sko. Já. Íttu bara escape, já, og þarna respawn. Thank you. Hvernig býrðu til svona heim? Þú fyrir creative, en þú getur googlað hvernig þú treinar og... Ó já, það er skot hérna. Yes! Við erum svona í creative mode í Fortnite og við erum í custom server. Þetta finnir fyrir fleiri skemmtilega servera. Hann er að finna fleiri skemmtilega servera, hann hérna... Tómas. Það sem er skemmtilegt við hann Tómas sem ekkert allir vita. Ég er búinn að segja svolítið oft í þessu streami. Og ég ætla bara að halda fram að segja það. Til dæmis ég og vinkonu. Hún er Íslandsmeistari í karate, þú veist, ég er alltaf að segja það við hana, skilja. Ég er eitthvað að hitta hana ekki oft, skilja það. Herðu, ég er ekki með neina byssu. Ég hefði ekki mótið að fá eina byssu bara, ef þú getur droppið mér bara einni byssu. Það er bara allir á móti öllum. Ha! Draf apan að það. Ok, þessi er líka bara með pickaxe. Þetta mapp er eitthvað annað, sko. Það er eitthvað meistari sem bjóð það til. Það er bara pláss fyrir 16 og fyrstu 16 sem að joinu voru bara eldsnöggir að gera þessu. Þetta er gett. Þegar Tómas er ekki með, þá er þetta mjög lengi að klára. Já, hljóma þér. Ok, við ætlum að henda okkur eitt svona server í viðbót. Og... Ertu með valkviða? Já, smá, sko. Má ég sjá. Það er þannig bara. Skróla þessu upp. Þetta er ekki allt free from maps. Ok. Sem eru bara eitthvað parkour maps og eitthvað. Er það fyrir bróða? Já. Þetta? Þetta er free from, þetta er enda. En þetta? Nei. Ég sé að tökum þetta bara. Ok, tökum þetta. Herra, við ætlum að henda okkur í annan mapp. Þú erum að bakki bara í creative. Back to creative.
Hérna sjá allt fólki hérna. Hype, Ice Cold, Ingvar, Samuel, Gunni, Gunnar Freyr, Ragnar, Bjartur. Er ég á réttum stað? Hérna, Select Island. Já, ok. Varstu það? Back to Creative Hub. Ok, þú segir mér þetta kom inn. Þetta er að loada MF nú. Nei, ok, þetta er komið. Ok, hvað heitir þetta? Frantic FFA. Herri, við erum að fara að joina... Ræðdónana her með. Hérna, við erum að fara hingað. Ok, þannig þú varst alltaf að leikna með það? Já, bara allir eru búin að joina. Ok. En við komum með 3. Herri, nú getið þið joina. Ef vilji. Ok, wow, þetta er eitthvað nýtt. Þú veist, ég hef aldrei séð þetta. Já, þetta er bara, þú veist, fullt af ykkur hluti sem getur bara byggt í creative, sko. Já, ok. Hvað finnst þú? Nei. Þú veist, þessu sé bara þetta sem stend á núna, sko. Þú getur ekki þessi fundið þetta í leiknum sjálfum, sko. Ó, vá, þetta er cool. Er ekki alveg slatti búin að joina? Voru bara 2 sem söpuðu siltus. Hvað er margir búin að joina serverinn? Ha! Akkur er ég skíðakallinn, ég ætlaði að vera bleikikallinn. Ó, henni þú? Nei. Get ekki að joina, nei, ég er ekki hægt að joina. Ég joini bara þarna Creative Lobby og svo joini ég þarna Frantic FFA. Þegar ég hittu Escape, það var bara þessi 2 búin að joina. Nei, það er samt fullt af fólki hérna hlaupað sko. Ok. Það er alltaf svona 7 búinir að joina. Eigum við að bíða? Já, ok. Ó já, startaðu þú einnig með það? Hellar? Það er ekkert ennþá að joina meðan leikurinn í gangi. Ok. Eins og lífa að byrja aftur, hvað joina okkur? Bjartur, Gummi Óli. Ok, þú þurfið að fá mér eitt byssu. Austur megin á mappunni. Já. Það er fullt af kistum og svo peka bara upp byssur. Og það er, maður heldur áfram að vera með. Já, þú sér bara hérna það sem ég er. Það er bara rugl mikið af byssum. Ok. Var alveg til í álfur þegar það byrjar. Ok, vonandi heldur maður hérna eftir maður deyja vopnunum sínum. Það verður ekki ekki að. Hvað er ammo þessan? Þú ert með unlimited ammo. Ok. Þú sér hana við tíðina 8. Ok, unlimited. Nei. Ansans. Þurfum við að lífa að byrja aftur? Hvað sagði? Ok, er þetta upp í 10? 10 mínútur? Já, já, Hype Ice Cold tekinn. Getið byggt það? Nei. Djúð. Ég heiti Stefán Atlein og username hans er OGVAF Tomper. Spurning hvort ég skiptir út um henni eitthvað. Þannig fyrir þessa byssu. Þurftu pleitjörunga. Það er að enda með því uglu. Ég er bara valkveða. Spennandi. Ó, vá. Þessi var ekki lengi að þessu. Ok, 700 yfir það þessu, svo enda okkur í squad. Æ!
Rick gummi maður, sorry gummi. Ok, ég er fastur. Serverinn lagði eitthvað. Serverinn lagði, serverinn lag. Ég er bara með 4 kills, þú erum að 20. Hann er 13. Hvað segir ég? Ég er bara með 4 kills. 13. Ok. Það væri gaman að myndi respawna á okkur svona spawn punkti. Þú respawnar á mismunandi spawn punkti bara kalla mapni, sko. Er það hopp fyrir þetta? Ég glæta lítið flæði. Wow, allt að gerast. En ok, núna til dæmis, ef þú er að þjálfa mig inn á þessum server, þú veist, hvað myndirðu þú veist? Ég myndi bara segja að þú veist, kannski með einhverja sérstakar byssu. Já. Bara taktu bara degluna og reyndu bara að headshotið hvað þú getur. Ok. Bara eina svo að fókusa á. Bara fókus á eitt hlut í einu? Já. Ok. Herri, serverinn er fullur núna. Ég heyri í fólkinu sem er inn á servernum, í mæknum, sjálfum mér, að horfa á streamið í bakgrunn, sko. Wow, hvað er fullur? Svo mikið að reyna að streamna það, sko. Er þetta 4-4 eða? Nei, þú sér nöfnin á öllum. Ég get ekki... Ég sé alla, en þeir eru samt allir, þú veist. Svo að þú horfir á skjöða minn, það er svo að séu allir bara döðir á það. Já, ok. Ok, nú ætlum ég að fókusa á headshota með Diglu. Við erum meina í kennslu í Fortnite og hann er að kenna mér að ég var að fókusa á það að headshota eitthvað með Diglu. Ég heiti Stefán Atli. Headshot með Diglu, annað headshot með Diglu. Takk fyrir þetta, Íslandsmeistari. Það eru bara 2 headshotir í þér. Vel gert. Hvað er þú með mörg? 7? Já. Nice. En ég er líka búinn að vera eitthvað að lesa ykkur komment og... Það er náttúrulega 20 næsta leik. Þú tökum hana. Nei, 20 þá. Hérna, ef þú taka annan og restartum bara. Já. Það verður aðra 10 mínútur, reyna á 20 fyrir það. Ok. Hvað er svona... Eru þið búinn að plana eitthvað svona hver æfing er löng? Já. Hvað er hver æfing í Fortnite löng? 2 eða 3 tíma. 2 eða 3 klukktímar, heyrið það. Þið getið fara á æfingu á þessum manni, námskeið, í staðan fyrir að fara á fótboltaæfingu og farið bara á Fortnite-æfingu. Hei mamma, ég er að fara á æfingu. Já, flott hjá þér, öskar mín. Nei, ég er að fara á Fortnite-æfingu. Já, ok, sérðu þetta. Þegar ég er stóra að lifa Íslandsmeistari í Fortnite. Það er bara krakkanir, skiljum. Hanna, 2 headshot með Diglu. Ég held að það sé gott að við tökum bara eitt squad svona inn á milli og hendum okkur svo aftur þetta kannski seinni í kvöld. Já. Mér finnst það að þetta bæta inn í þetta, þá dreifur ekki farið 50 health-batti. Ó, ég samanlega því. Eins og hérna pop-up cup dæminni.
Sammála. Ég var að headshota hæpa Icecold. Og ég er að lagga feitt. Það er placerinn gæði. Kemur. Nammikall. Hvernig gengur að læra? Ég er að headshota fólk diglu inn á creative server. Núna. Ég headshotaði þjálfarann. Varstu að reyna þetta? Guð. Aró. Ok. Bjössi! Bjössi! Já! Tvö headshot í röð! Hann er þjálfarinn. Hann er pickaxen í þjálfarinn. Hanskotinn hafði hann að þjálfara. Sjá þetta. Tvö headshot í röð. Guð. Ok, það eru 38 sekundur eftir. Ef ég næði ekki einu headshot viðbót með diglu, þá er ég hættur að spila Fortnite. Bjössi. Kristján, tekinn. Hvað kostar læning? Rafíþróttaskóli.is. Það er ekki rafíþróttaskólin.is. Jæja. Ég var í öðru sæti. Hvað sagðirðu? Ég var í öðru sæti. Það var Haffi á fyrstur sko. Hann var með 55. Já. Ok. Hvað er þessi prós með mörgvinn og getur þú spurt hann hvað hann spila lengi á dag? Þetta er spurning til þín og við ætlum að fara í squats núna með Eliassi og... Hvað er með mörg vinn og hvað ég spila lengi á dag? Já. Bara mismunandi eftir degi sko, en ég með eitthvað það bil 2000 vins á öllum akkántunum mínum. 2000 vinn og það er mismunandi hvað þú spila mikið á dag? Það er bara stundum klukkutíma, stundum 8 tíma, stundum 10 sko. Ok. Herri, ég ætla bara að fá að invita þér. Já, endilega, ég joina bara. Og Siltus ætlaði líka að joina og... Lífaði bara partíið sér því og invitaði mér, nei ok. Ég náði invita þér. Já. Accept, herru, við ætlum að bæta Siltusi við. Herri, manage, make party leader, nú getur við invita bara. Og Bomb Die, ætlum að invita Bomb Die. Er þetta opið að loka partí? Þú varst með allt. Ok, private. Ok. Bomb Die. ætlum að invita Bomb Die. Invite party og Siltus. Býtu, ég join eftir 1 til 2 leiki. Ok. Ég held þú vildi join okkur. Jæja þá. Þá færð þú bara ekkert að join okkur. Hype Icecold, hann er alltaf með geggja nafn. Leifum honum að joina. Blessaður Einar. Sælir. Hvað segir þið maður? Gott en þú? Ég er helviti ferskur sko. Veistu með hvernig þú mátt að spila núna? Ég þekki OGV Enoch sko. Þú þekkir hann? Hvað sagði þið? Já. Ok. Geggja. Ég er mjög... Já, ég hef verið að hitta hann stundum. Ok. Sett heitir liðið þitt OGVAF? Já. Ok. Hann þekkir Enoch, sagðan. Getur við henda okkur í hérna... squad? Já. Þú voru að stilla. Anna. Hvað byrjaði þið Siltus eða? Siltus? Sagðist að join eftir 1 til 2 leiki. Ok maður, gaur. Hvað Við erum að taka þetta... Gaur, er audio mitt fínt eða? Já maður. Ok, ég er nefnilega að prófa Blue Yeti mækinn minn.
Mækin, vídeokameran ennþá með svona smá, hún eftir á. Hvernig lagaðar hann? Okay. Já, Discord. Það Johnny Discord okkar. F2 Fristler að fara. Hvað segir þið? Ég datt það nú. Hann myndalinn okkar var bara eitthvað slow. Já, þetta, þeir eru sko, þessi myndal, hvað er hún gömul eiginlega? Hún er bara eins ár sko, við höfum notað hana fyrir eiginlega öll strímun okkar sko. Já, Tómas ætlar að ráða hvar við lendum. Tökum við tilted bara, einn góðan. Einn góðan tilted. Ég klikkar, ok, herri, ég er ekki að spila með mús og lyklubóðan af því ég er að fórna mæknum fyrir það. Það er svoleiðis? Það er svoleiðis, sko, já. Ég líka bara að downloada Discord í símaðinn, sko. Herðu, hann kom með pro-tip hérna. Ég myndi, já. En ef við erum að sækja döp. Ef við erum að sækja döp. Já, þú ert að spila PlayStation. Ég er samt alveg pró með fjölstyrningu, ég get alveg gert eitthvað. Ok, í hvaða hús vil ég landa? Einu og sýstum dagi hann að ég er alltaf Tómas. Það er blá pumpa hann að mér. Takk. Ég þarf eiginlega að slökka á tónlistum, sko, ég get ekki spila. Sælir. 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 Gengur vel. Þú var bara að vinna það? Nei, þessi auðmikið er að skýta á sér. Þú? Þessi hérna, Tómas. What? What? Ég save þannig ef þið eru að drífa á mig. Ég ætla að halda mig mjög nálægt. Óguð. Ég get hann 60. Af hverju tútekur? Það er búið að laga. Yes, maður. Tókst hann? Hann er búinn að bjarga mig maður. Hvað þar? Smá. Sá þetta ekki, endur að þú. Sá þetta enginn og... Take them if they want to. Fuck. Tada. Æj. Sjáuð Íslandsmeistarann. Hann nú þegar komið 2 kill, lendi tilted. Algjör trúður. Hvað er það bara að drilla eða það? Nei, hann er trúðarskip. Ég þarf að segja mér þetta hérna. Ég sé ekki hvað er eitthvað. Nei, heyrðu. Hliður sjokkurinn sem sækir þessum Jade og hann knockast. Ok. Einu sem er eftir er Einar. Sem er að spila PlayStation. Ég er með neitt, sko. Hann er ekki með neitt. Engin pressa, það er bara allir að fylgjast með þér. Já.
ef þú vilt. Jú. Thank you. Ískalt. Kemur. Einar. Einar headshotar fyrir 275. Ætlar hann að klára hann vill fá killið. Eða ætlar hann að taka skvatið. Hvað gerir Einar? Heimurinn að horfa. Nei, fokk ég ekki að. Þetta fór maðurinn. Það er Big Shield þarna. Ha! Ja. Er það fyrir ofæg? Nei, ekki hvað hann er. Þið eru að spila eitthvað hide and seek sko. Nei. Hún er þessi. Já. Ok. Nei! Hvaða mistök gerði hann þarna sem að þú sem þjálfari? Hvaða mistök gerði hann þarna sem þú myndir beða hann að gera ekki? Hann var að reyna að taka fight bara með pistol til dæmis. Já. Til að byrja með. Til að byrja með. Ok. Viljið þið lenda safe eitthvað þar? Taka vinn bara. Taka vinn. Já. Já, hvað sagði þú? Ég heyrði ekki, ég náði ekki. Hvaða mistök gerði þið þarna? Þú veist að reyna að pusha gæðan bara með pistol. Já. Þú getur bara að no-scope hann eða drepa með pistol þegar þú vart náðast ekki með neitt líf og bara pistol. Já. Hvort það maður að vera svona eða það sittur svo djöna, það ekki? Er þetta kannski maður? Jú. Hvað segir þið? Trúður? Það verður svakalegt skinn sko. Maður sjá... Getur þið verið bánsinn? Getur það verið bánsinn? Hvor bánsinn? Nei, ég ekki skilja. Þetta er svo mikið yngi, bara eitthvað að fokkast sko. Hvað? Æ, ég er eitthvað gæði sem er alltaf að kommenta full eitthvað. Tjekkaðu munin á þessu. Tjekkaðu munin. Hérna. Á þessu. Þú veist, þetta er svona geða svona dumt að leiðilt, en hérna er þetta svona... Já. Hörðu, Stefán. Já, hvað segir þið? Veistu hvað gaf mér shoutout í dag? Hver? Droppaði... 101 Radio. Dancer var að subscriba, hendum okkur í junk, eða hvað er þú lendað? Við ætlum að spila þetta safe. Tökum bara junk, það er góð staður. Junk er góð staður. Varstu 101 Radio að gefa shoutout? Já, ok, ég hringdi og baði um lag og hann spurði nafn eitthvað, ég sagði, já, Einar Árni. Hann sagði, já, ok, Einsifjörður, eitthvað, já, ok, og skellti á. Og ef það hefur búin að spjalla þá sé hann eftir það, sá hann eitthvað shoutout, það er ótrúlega ánægður maður. Já maður, gaur, veistu hver að gefa shoutout núna? Ice Cold á YouTube, shoutout á Íslands drama. Takk maður eitthvað, ég er ennþá bara road to 1000 subs, sko. Ertu að tala um þetta hérna? Ertu að tala um þetta Fortnite-dót hérna? Viltu sjá þetta? Ég er með það sem er skar með þessu, sko. Talaðu um mig? Nei, ég er að tala um kommentin, sko. Ég lendi hérna bara að pikka upp flugvél og tekur sér með. Ok. Sko, maður getur náttúrulega ekki verið með allan hugan með leikinn. Fyrir að maður er alltaf að spjalla við svona 100 manns. En þú veist maður reynir. Hvað er þetta? Herru, það er einhver í junk, strákar. Er einhver? Já, bailum á junk, það er einhver í junk. Ég ætla að... Hluti bara í áttina mér og ég kom með flugvél, sko. Ég kem bara til OG Tomper. Það lenda bara hérna í racetrack. Ég er ekki með hellinga healinga þar, sko. Ok. Ég er með 3 minis, big pot og 2 slur. Ok. Ég er ekki með neina byggðan með svartan. Lendur í hérna Junk Junction, þarna Ice Cold. Ég er að hlaupa frá mig. Þú veit hver með streamer? Þú heyrir kannski tvisvar í að þegar þú heyrir í hérna OG á Tomper. Heyrir tvisvar í honum. Herðu, Spaghetti Ghost 911 var að subscriba. Hei, vel gert. Takk fyrir subið, Spaghetti Ghost. Thanks for the sub, Spaghetti Ghost.
Ég var að landa á flugvélni fyrir utan húsið. Ok, geggjað. Ég er líka með 2 mínus hérna við hliðina á flugvélni. 2 mínus við hliðina á flugvélni, ok. Ég kem og... Ertu hjá mér eða? Já, hliðina á mér. Ég kem og sækja þessa míní. Svo förum við bara og tökum gæjan sem eru junk. Tekja þessa míní. Þú ert örugglega búinn að sækja kistuna. Ertu með auka pumpu eða eitthvað fyrir mig? Ég er með sko SMG og pumpu og það er einu sem ég er með. Ok. Það er grá taktikalina. Já, ok, til. Hvað er maður að tryouta fyrir OGVF? OGVF er liðið þitt. Eru þið með eitthvað tryouts eða? Svo sem ekki neitt sem við höfum verið að gera, nei. En ég meina, ef þú ert helviti góður og vilt reyna, þá getur þið bara sendt mér á Discord. Já, það heyrir það. Simon PK, voru í sama leik? Varst þú að drepa sláturöfur? Herri, ég var að taka flugvélina og hérna drepa gæðan í hérna... Já. Ertu með mikið materiál eða? Nei. Það gaur í... Það gaur 150. Droppaði materiál á hálfinu. Gaur í 150, ég sé. Já. Þannig, hita verið 28. Þetta er hvítur mjög lás. Oh shit. Hvað, var líka fyrir aftan okkur? Nei. Nei, ég draf á bara, hann kastaði handsprengjur rétt á hann dag. OGVF Siltus. Er þetta lið búið að vera að keppa eitthvað í Counter-Strike? Ég með Sko, þetta er bara eitthvað sem við bjuggum til fyrir mótin á Íslandi sem var bara svona eitthvað á random dæmi, sko, og svo er þetta bara búin að vera með það síðan. Það er allt liðið sem var í jumpi komið núna. Takk fyrir flökkuðum. Við ætlum að taka rólegan leik í jump og það tókst ekki. Tókst enga veginn ekki, sko. Það ákveður bara allir að landa í jump junction. Og hérna sjáum við Íslandsmeistarann. Það er flugvél að ráðast á hann. Hann bánsaðist í burtu frá flugvélinni. Hann draf gæðin í flugvélinni. Er allt liðið dött núna? Jöp. Já. Og ég er svo eini sem er... Ég er mjög low. Ok. Hann byrjar á að revive Einar sem er akkur út með YouTuber og svona íslensk drama. Ástæðan fyrir okkur ég er að... Fekkum þetta bandós, farðu eftir mig. Ég droppaði hann áttur. Nei. Líka medkittina. Takk fyrir að minna maður. Ég gera það þegar Ingi tekur leik. Fortnite dót. Já, sónu. Já maður, Són. Ætlaði að taka flugvél eða? Flugvélina, held ég. Er flugvél... bíl þarna held ég. Bíl, Það er fullt af bílum maður. Það er hérna Quadcruiser og ATK og... Það er ATK fyrir þig. Það er ATK fyrir þig hérna Hype Icecold. Já. Okay, what the fuck er það mínu? Ég? Já. Já. Förum bara hérna upp fjalli og við gripum flugvél. Já. Já, Discord. Er engin flugvél? Jú, það eru 2 hérna. Oh, what? Ok, ég ætla að fara á þessu. Hún get ekki farið upp í hana. Hvað er í gangi? Þannig ég var að hóka að fá með þér þá. Vá, varstu að gera animation og Siltus? Vá, sjá þetta. Elias var að gera þetta, Siltus, setti hérna Jólasson kallað okkur. Svo var hann að gera, var þetta animation sem var að gera fyrir Siltus. Heavy cool animation. Setta. Gekki. Sjá þetta Siltus. Ertu glaðið núna?
Elias, ertu fucking glaður, Elias? Steinþegið. Eru allir saman í flugvélunni eða? Nei. Allir í flugvélunni nema Einar. Þetta er hey cool animation. Ok. Þú fylgjast hérna með Íslandsmeistarunum. Oh my god, hvað er á? Óli var búinn að segja þetta á streaminu en hérna Reykjavík-leikarnir hafa verið víst keppt í Fortnite þar og ég og Ingi erum greinilega að fara að vera kynnar. Heyra fyrst hér. En Óli var að segja það á streaminu sko. Þannig að hlýtur að vera í lagi að það sé gert opinbert núna. Við verðum að gera það geggjuð móti. Góð passa, Ég sá það. Hvað segirðu hérna, Tómas? Ég segi við þurfum að gera það geggjuð móti, bara allir að koma sko. Bara allir að mæta, skilur þú veist, ef allir áhörndur okkar mæta, þú veist, eða helmingurinn af það verður klikkað sko. Bara því fleiri sem mæta því betra verður eventið sko. Já, þú veist, bara gera alvöru Fortnite community úr þessu sko. Þú veist, Reykjavík-leikarnir verða haldnir 20. og eitthvað janúar, tilkynnt síðar og yours truly, Ingi Bauer og Stefán Atli verða kynnar. Ert þú að fara að keppa eða verður þú eitthvað svona að taka þátt í skipulagninguna og þessu? Ég var bara að spila þar sko. Já. Það er Mini og Pixel en það ef einhver vill. Mini og Pixel TR fyrir áhugasama. Heyrið ég okkur strákar? Já. Sjáu ég mannin. Þetta er svona einfalt sko. Sjö. Já. Aha. Það er loksins komin í sólum bara. Bara að skrolla sko. Kekja. Hvað er það? Er ég bestur með handkanon? Ertu að menna þegar ég var að sláta þér með handkanon í creative mótinu á hann eða? Ok, vangur eftir þessu gott lag. Sláta þér með handkanon í creative Stefán er væntanlega döðið maður. Auðvitað er ég döður, ég meina það er einhver að lýsa þessum leik og stjórna þessu streami, skipta myndaðar, segja að fólk getur like. Þau vilja bara lengur fara. Hvað er búið að henda inn auglýsingum núna? Hvað segir þið, henda inn auglýsingum? Ég hendi auglýsing í byrjun svo erum við spikfeitt logo hérna. Ef þið fáið vinn núna þegar ég er dáinn strax í byrjun, þá verð ég brjálaður. Vil það fæta? Ha. Björn draf mig 50 sinnum. Það er rétt, þú drafst mig 50 sinnum. Eru krakkar að spila í þessum Fortnite-leikum? Einar, er þú krakki? Ég hef friends of a 9-year-old. Nei, ég er 16 ára. Það er ekki allir í flugvélunni, nei. Hvað er það? Einar fekk ekki vera með í flugvélunni. Nei, hann er löngu farinn sko. Þetta er ég komin. Ertu með Fortnite tölvunni PlayStation 4 líka? Sjá. Bara hvort að fólk vil spila Ertu ekki segja hæ? PC eða PlayStation. Hvað er að segja hæ? Sjá alltaf hæða á. Nei, þú veist, big screen, fólk sá ekki þig. Herru, það er sérstaklega leinigestur kominn. Já, hæ, ég er leinigesturinn í dag. Hann verður með stream næsta 5. eftir viku og þá ætlar hann að fá til sín Nökkva, Fjallardónu, Cruise og... Nei. Segðu hæ. Þú voru okkur sín... Hæ. Sjáu þau fyrir mættu. Það er gaur hérna, það er gaur hérna. Framtíðin er voru góð. Það er rétt. Fekstu far með einhverjum? Já, líka það. Hvað fyrir? Þetta er gaur. Nei. Það er helvísnefurinn inni á mér. Sirtu sagði hæ, Ingi. 55. Æskóð, þetta er hérna indi mín. Það fokka er Ingi. Sorry. Ég droppaði fullt af skjöld. Sorry með þetta. Hann er byrjað að kasta tómatum. Klassískur. Makar þetta svona úsynlegt. Hvað segirðu?
Þessi fljótandi hérna sko. Sjáu. Oh shit. Hey, smart move. Trapparófinn og slátar hann í beinni útsendingu. Þetta sem geggjað lút maður. Og hann komið með geggjað lút. Ég ætla bara að segja, ef það ekki vinn núna með þetta geggjað lút, þá bara hendi ég út. Þegar allar var pyrraði fyrir smástund að við fengum vinn núna. Ég að flóka og ég fucked up. Okay. Það eru tölvur á staðnum á þessum námskeiði. En annars getið þið kíkt eins og ég segi, þú fer á Google. Það var slöffi alltaf. Þú fer á Google og searcha bara rafíþróttaskólinn. Þá finnur þú bara allar upplýsingar sem þú þarft þetta. Fannar. Rafíþróttaskólinn. Það einhvers staðar undir mér sko. Það gauðar það við vorum. Hvað gerir hann? Textunum átplegan. Já. Ha! Hann nokkaði hann með trappi. Og hann lék sér að því sko. Nei. Svona. Já. God, hvað ég lof maður. Ég þarf að finna eitthvað illa. Það er lockspot við hlýna mér. Það þarf að reyna að skjóta mér. Nei! Ég er Íslandsmeistarinn í Fortnite. Halló! Halló! Æfnir. Þessi vesen þetta maður. Guð. Hvað koma skútur öllum áttum. 8 eftir. Þetta gæti verið 1v2v1 sko. Hann rotatar á einstaklega áhugaðan stað inn á endan á Paradise. Tegur campfire. Kemur ekki neitt úr. Þetta fyrir siltur. Er þetta fyrir siltur? Þetta fyrir siltur. Þú byrjaði sem grín líka. Það verður að spyrja hvað heitir á Instagram. Ertu með Instagram? Ég er ekki með Instagram sem ég nota, nei. Nei, hann er ekki notað Instagram. En þú veist, getur fólk followað á Twitch eða eitthvað? En ég ætla bara að leyfa þér að spila leikinn og ekki trufla þig, af því að við viljum fá vinn inn, sko. Rafíþróttaskólinn, Rafíþróttasamband Íslands, prófaði það. Rafíþróttasamband Íslands. Ekki takk þessu persónulega. Ólafur Hrafn Steinarsson og Melina Korka. Vá. Það kemur ykkur Facebook síðan þegar þú searchar Rafíþróttaskólinn. Þannig að það er bara rafíþróttaskólinn.is. Svo er stundatabla þarna og Já, hvernig þetta er, hvernig skipulaði verður, hvaða daga. Já, það er allt hérna. Allt er og rafíþróttaskólinn.is. Og þessi meistari hérna sem er bara Íslandsmeistari í Fortnite, hann tók þátt í keppni sem heitir Háringurinn. Við erum allir í sama liði sko. Ok, það eru 7 eftir sem þýðir að það getur verið 1v2v3 eða eitthvað. Það væri dream scenario að það væri þú veist bara 1v1v1 sko.
Já, 6 mismandi solos. Já, það verður klikkað sko. Nei. Þetta er dýrkeypt damage á storminum. Nei, ég er góður. Elínrós Erlingsdóttir, mér langar að reyna að mæta þetta námskeið. Ég er æfa snjóbrett, til það að reyna að mæta. Þú bara... Ég vona bara... Þeir flestir mæta þetta námskeið. Ok, yes. Nú eru 5 eftir, en það getur verið heilt skata mótið þér. Kamur enga veginn óvart. Nei, býtu. Býtu, er það... Eitt er nokkar, hann er 2 og 2 og 1 heldur. 2 og 2 og 1, við hefum möguleika. Þetta námskeið er ekki frí. 3 og 1 og 1 samt. Þú finnur allar upplýsingarna á rafíþróttaskólinn.is. Ég hef heyrt að það sé gert gott að spila með streamer mode á, af því að þá sérðu nöfnum og skinnunum fyrir að nokkast og eitthvað. Ég var að lesa inn á Nei, þetta er ekki frítt, þetta er bara eins og að borga fyrir að fara á fótboltaæfingu eða að borga fyrir 5-leikaæfingu, skiljur. Þú getur líka keypt hérna gjafabréf niður á Grand Sirius, þannig að... Já, gott að biðja þetta í jólagjöf, það er þetta að kaupa gjaf. Það er 4 dagar í jólinn, sko. Þannig að 4 dagar í jólinn, eins og hann segir. Fárlega góða punktur hjá Tómasi. Ég held að sé 1 og 2, sko. Ó já, þarna. 1 og 1 og 1. 1 og 1 og 1. Við erum konum í 1v1. Gífulega spennandi. Byggir gott 1v1. Þetta er 1 og 1. Og það er komið 1 og 1. Hvað var hann ekki? Íslandsmeistarinn. Ó guð. Hvað gerir hann? Þetta er krefandi fyrir Íslandsmeistarinn. Já! GG. Vel gert. 7 kills. Og það var frábæðilega vel gert þér. Það var alltaf einu vinni á streaminu. Já, hún var einu vinni á streaminu. Þú Siltur sem alltaf að spila með og hann vill ræða við túretta. Nice, tier up. Hype Ice Cold, við ætlum að leyfa Siltur að spila með núna. Hvað er Siltur? Já, það er rétt. Hann joinar. Ég hata að þú ert svo neðarlega, ég er bara svona, hvar ertu? Búinn að þetta er 109 vinnir. Ef við verðum að bánsin. Hvað segir þið? Blessaður Siltur. Ég ætla að vera bánsin. Hvað bánsin? Ég ætla að vera þessi bánsi. Þú getur verið þarna... Ég teki... Dauði bánsin. Hanna, ég heimtað turret, þú droppar ekki fleiri turretstampir. Af hverju? Því að þau eru góð. Ok, hvernig eru þau góð? Þau eru bara góð, það er ekki betra það sko. Það er bara þannig? Ég meina, ég get útskýrt. Nei, ok, það er ömurlegt ef þú ætlar að nota þau til að vera kjurr og skjóta, en annars þá eru þau góð. Veitin tekið hérna á eftir. Þú fær bara eins mörg turret þú vilt. Þú tekið með sniper með eina kúlu. Ég er bara að dreipa þig 30 sinnum, sko. Herru þetta? Elias, herru þetta? Ha? Nei, hann kottaði út. Ok, þú verður að segja þetta aftur, þetta var mjög gott, sko. Ég sagði, við getum tekið bara hérna kreatív eftir. Þú mátt fá bara eins mörg turret þú vilt. Ég með bara sniper og þú ætti aldrei að þú getur dreifið. Ok. Þetta var mjög flott. Segð einu svona enn, að lagga okkur svona mikið. Ok, hann sagði basically, ég segði þetta hérna Ég sagði, við getum tekið kreatív eftir bara. Þú mátt fá eins mörg turret þú vilt. Ég með sniper og þú ætti aldrei að þú dreifið. Turret eru skelfilegir. Ok, núna getur við sagt þetta. Ok, basically, hann sagði, við skulum fara í creative mode. Þú mátt ráða stað sem er svona þægilegur fyrir win. Ok, creative. Já. Hann gefur þér eins mörg turret og þú vilt. Og ég fæ eins mörg turret. Ég nota þetta ekki turret til að drepa. Og hann fær sniper og hann drepur um leið. Má ég fá eitthvað annað, eins og gráðan pistól líka? Já, þú mátt fá bara hvað sem er, sko. Þú ætti bara ekki flugvél og rocket launch í leiðinni, eða? Ég nota ekki
ekkert annað nema bara þegar ég er að pussa. Það er eina noti fyrir tennið sem ég er. Já, ok, mínigun er náttúrulega langbestu byssan í leiknum, sko. Hvað? Þetta er ekkert dæmt mínigun. Mínigun er langbestu. Mínigun er samt alveg góð til að kötta niður builds og allt það, sko. Ok, sorry, ég mjútaði. Ertu með streaming í gangi? Hæ. Sorry, ég mjútaði, það var bara eitthvað svo sem síma ringja á það. Mjútaði mig? Já, það var eitthvað síma ringja á það. Já, langt síðan maður, sorry. Já, þess vegna erum við búin að geta náða að tala um það. Nú, talandi og fullu og hlustar ekki á það. Ég held að ég var eitthvað fucking leðilega gæði bara. Nei, það var eitthvað síma ringja. Herru, er eitthvað með okkur, eða? Nei. En getur þú mjútað streamið? Einar? Já. Getur þú mjútað streamið? Hvað sagði? Ég er ekki að horfa streamið. Þú þarft að mjúta mig. Já, ég mjútaði eitthvað. Nei, ekki neitt. Ekki neitt. Herru, Aron eitthvað að gefa skýn að þið langir til að spila með Íslandsmeistarunum. Þú mátt það, við getum skipt Einar út fyrir þig. Þú getur spila með Íslandsmeistarunum. Wow. Ég er bara svona replacement. Þú, heyrðu, ég er bara að reyna að það er ekki hægt að þóknast öllum. Það er flugur. Já, það er rétt, það þurfa aðra að fá líka. Já. Hvað, viltu sjá hvað er mörg vinn? Þú getur flett mér upp. Ég er með svona 1 vinn í solo. Ok, ég get ekki ákveðið með dígla hunting-rifle. Ég elskar dígluna en... Ég ætla að skipta þér í múta leiklaborð. Ætlar að gera það? Já, ég er mikið betur svo það. Ok. Já, finna headphone fyrst hérna. Hello Siri, where's my headphone? Einar, viltu ekki plugga nýja íslensk drama-vídeóinu? Nei. Gerða það? Já, viltu að ég gera það? Ég skal það, Mike. Ok. Herru, það er eitthvað á flugvél. Siltus. Þetta er ég. Ok. Siltus, við erum að fara að spila þetta competitive, sko. Bara eins og við séum bara hægt rólega. Ekkert að hægt. Ekkert annað hægt, sko. Við erum bara að pumpa það í guður. Ég ætla bara að streama kannski bara til... Hvað er klukkan? Já, hörru, ég veit að átíðakvöldi er mikið verra núna. En ég þarf bara að spila með múlsleiklaborð. Ekki málið, en viltu ekki plugga nýja vídeóinu? Mínu? Já. Já, bara það. Hei, horfum á montasið mitt, ei. Stelum minna klokkinu. Já, ég gerir bara nýtt íslensk vídeo, íslensk drama-vídeó. Það er að taka viðtalið Gústa B. Oh shit. Hætt að stríða mér, það er mikill streamspooky. Jésús. Elskar að gera bara streamspooky. Hver er Gústi B? Já, ég tók viðtalið við hann, já. Það byrði ég Gústi B í kollinu, eða? Nei, hver er Gústi B? Er það ekki rappari? Það er nýr rappari, þetta er, fun fact hérna. Þetta er gamall kameramaður hjá Snorra 99 Skills líka. Já. Við allir vorum að hittast og taka saman upp vídeo. Ok, geggja. Ég sá, hann var að auglýsa á Instagram. Já, ég ætla að fara í creatives með fans eftir þennan leik. Hvernig hljómaði það, Tómas? Já. Við ætlum að fara í creative með áhörendunum okkar eftir þennan leik. Getur eitthvað að pikka með hverju? Við erum að reyna. Já. Sko Einar. Já. Við ætlum að sækja þetta út upp. Við erum með Siltus með okkur, sko, og Íslandsmeistara, þannig að þetta getur ekki klikkað. Þannig, það er einhverja launchpad hana. Hræðilegt snæp, sko. Ég er með grenades. Oh shit.
Það er engin skjöld frá honum. Stöður. Ég sé ekkert hvað hann er. Er ég einn í flugvélinni? Shit. Já, við hoppum aldrei út, sko. Þeir eru á morgunhúsum. Óguð, flugvélin er að fara að krassa. Ég er bara einn eftir í flugvélinni, shit man. Stefán, getur þú komið að revive mig? Já man, ég er á leiðinni, ég fatt ekki að einn eftir í flugvélinni. Elskar líka Arnar. Það er einn á botninum hérna. Já, ég sé hann. Af hverju get ég ekki skotið? Einar. Ég hoppa út af flugvélina Það var eitthvað að breyta keybind hjá mér. Ég get ekki krátsað að skotið með flugvél. Hvað? Af hverju? Er eitthvað með hitpúls eða? Oh shit. What? Hvernig aðeins? Get ekki skotið með flugvél? Erum við á sóni? Já, að launchpadin uppi, við getum þetta. Býttu bara með þessi settings, við erum að fara. Oh shit, sónar. Oh fuck, við erum fucked sko. Tókuð þið flugvélina? Nei. Nei, launchpadin. Af hverju get ég ekki sprinta? Oh shit, settuðu launchpad. Já, hann er hérna upp á húsinu hérna hægra megin. Af hverju get ég ekki sprinta? Fucking. Ekki breyta keybind þegar stormurinn er... Hvar? Sé hann ekki. Æ, come on. Það var eitthvað hinn úr þessum. Ok. Stefán er döður. Sko, ég var að breyta keybinds. Fuck, það var að skota mig. Það var rippin að chatta. Það voru svo mikil byrjandamistök að ég skammast mín sko. Oh my god. Það er gær hana. Drapið. Ég ætla að kveika Spotify. Jæja. Hvernig var day í Fortnite 1-1? Takk. Takk. Hérna sjáum við Siltus hýla sig. Hérna sjáum við Einar vera eitthvað að leika sem með blöðrunni hérna. Og Íslandsmeistarinn er að byggja. Og tjöka. Já, ég fæ heiði mikið rippinn í chatið. All eyes on you now. Er næsta zone? Shit. Ég veit smá. Það er líka gærna niður. Já, næsta zone líka, boys. Er flugvél þarna hinum megin eða? Nei, ekki það sem ég er. Vesinn. Það gæði upp á fjallinu hægra megin við Einar. Já, ég sá það. Bara, ég er svo fucking low, ég get ekki, sko. Það er gæði podcast fyrir salti. Þeir eru í Sibra 2. Droppa hennum allur niður. Oh my god, eitthvað. Já, ég er ekki tölum ekki. Það ekki. Voru með eitthvað healbúlsum með það? Ekki neitt, sko. Nei! Það var fokusaður. Ég hitt hann fyrir 90.
Fuck, ég er bara að Helmingur bandur svona. Gauð, ég þarf síðan að lífa, ég þarf að drölla mér frá soninu, sko. Jú. Það er kortpressið hérna. Hér. Einar, við komum á. Já. Oh shit. Nei, já, blöðri. Já. Losum við hana. Allt í lóra bara blöð. Með mikið bandóls, eða? Nei, ég er með 3, sko. Hvað er hann? Það er líka 45 bara. Ég hitt betra með snæparna lengst í byrni. Campfire og rift hérna. Og gull heavy shotgun. Það var að reyna að snæpa mig. Já. Þetta er bara inn, ég var að setja campfire. Nei, fuck, ég ætla ekki að nota það. Come on. Það ætla hann. Ok, já. Fucking hell, maður. Good shit. Já, ok. Það er með eitthvað heilubróð, sittis. Já, ég er með 10 bandurs. Og það eru 5 bandur sem uppi. Það er 4 gæðar uppi, sko. Ég var bara ykkur. Ég sá bara 1 og svo voru allir að uppi. Shit. Oh my god, ég hef aldrei átt að fucking gera þetta. Já, ok. Yes, GG. GG. Shit. Hann er að koma. Yes, laus. Skilja.
Laða mynda á það. Ok. Já, ég elska Inga líka. Sérstaklega upp við hópa. Þannig að... Þetta er svona það sem ég fíla á þessu myndaðinni er að hún er svo víð, sko. Þú veist, maður getur alveg bara... Maður getur bara hingað, skilur. Þetta var bara eitthvað... Wow. Lúk þetta herbyggi fyrir að vera huge. Herru, viltu fara í sama creative server og síðast? Já, það sem þú varst að digla? Já. Já, hendum því í gang bara. Koppaði bara þannig kóða og svo þegar við dettum mér í lobby. Nei, ekki. Já, ok. Ég blóður hana. En þú getur henda á mig kóðan, ok? Já. Herri, á við unnum, þú kannt að spóla tilbaka svona klukktíma. Nei, 20 mínútur. Já. Þú getur hérna, þú ert velkomin að vera hérna með okkur bara eins lengi þú vilt, sko. Já, ég er mjög slagur bara. Geggjar. Þú veist. Gætum jafnvel verið til 11 eða... Elías? Já. Já. Sælir? Já, Arnór, joinaði mér. Þetta er creative server, hann þú getur joina. Það er ekki að sitja á public þá, já. Já. Hendum í hérna. Sultu, sítaretti. Já, sorry. Það gaf mér smá sko að stæðst í þetta. Þú erum með svona bannur utanum þannig að stæðsingi var smá fætt. Já. Það var bara hann að vera akkurat þarna. Diddi 12-11. Herðu, okkar maður Tómas ætlar að henda kóða. Erum við opið partí en allir getur að joina? Privacy... Við þurfum að fara að restarta svo ég getur sett á private. Ok. Bara lífa og fara eftir í lobby. Ok. Það hendur kommentunum aftur upp. Ít á play og Spotify. Nei, nú ætti að vera public. Siltus vs. Tommy, 1v1, hver vinnur? Ég myndi giska Tommy. Arnór, viltu joina það? Arnór, ég veit þú vilt joina. Hvort myndi vinna, þú eða Siltus? Turret vinnur aldrei. Hvað segirðu? Ég sagði Turret vinnur aldrei. Já, en ef þú eru bara að keppa, bara reynir svo þið geti, tryhard. Sko, ef ég er á mínu setupi, level, verður bara... Bara vel hittaður upp? Já, það ætti hann ekki séns. Hó! Hvað er að gerast? Hvað er að gerast? Þú ert bara... Sko, ég er ekki búinn að spila í nokkur daga, það er ógeðslega óþægilegt að koma þessu aftur og spila Fortnite, sko. Hvað, ertu bara búinn að vera að fljúga flugvélinni eða? Ég er bara búinn að vera, já, að gera aðra hluti. Ok. Það er að geta allir joina núna. Herru, nú geta allir joina. Getur við prófað eitthvað annað sem er free for all, sem er... Was ist das? Sem er kannski meira svona... Hvað er Tomber, hvað er líka? Hann er að byggja sig einhver tower. Tomber, hvað er líka? Ég gef hann þær. Gef hann. Halló. Eitakkur á það. Það er hérna hópi Frantic FFA. Hvað segir einu svona? Þannig að... Frantic FFA. Hvaða veröld þau að fara í? Halló. Gett. Það er ekki jólasveitina. Þú er lítil, þannig að þú velur startið. Jöp, ég er bara að býja eftir að fleiri joina.
Maður getur Hérna sé, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Það eru 13 komnir, býðum í 14, 15 sekúndur. Það eru 3 pláss laus. 14 komnir. Kæra áhörundur, það eru 3 pláss laus, 2 pláss eftir. 15 öðru komnir, fullur. Vá, við erum ekki lengi að fylla eitt svona bara svona, sko. Tók enga stund. Tók enga stund. Ó, já! Við munið að byssunar er þarna austur meginn. Og spánaðir á byssunni. Ég veit ekkert. Tekið siltis. Tíðin. Æ, sorry Aron, þetta er fullt maður. Jésús. Ég skal innvæta þér í partí. Hei, skíðakalliðinn. Jésús. Nær mér ekki, skíðakall. Águð, þessi server laggar sko, það er bara... Lag spækar svona. Við erum 2 til í næsta sesjón. Ó, já. Við erum að skipta svo milli, 10 mínútna creative og svo... Og svo squads. Ok, þú sér á timernum hvað er mikið eftir. $20 kill markmið í þessu. Beggi. Ok. Ég er að hlusta á heitt íslenskt playlista. Guð. Jésús. Stefán 3. Tómas 10. Æ, fuck, ég þarf að setja sprint, geða. Hvernig fyrir sprint? Left shift. Virka ekki. Hvernig er þetta búið? Rakel var að spyrja hvernig þetta verið búið og Kári sagði að þau eru flottir. Takk Kári. Við ætlum að senda innvætt að hann, þú varst ekki online. En við erum konum með fullt skvat sko. Skotin. Jésús. Ég verð að fá að minnst sko til 10 kill, annars verður brjálæður. Hann hætti að spila Fortnite ef ekki 10 kill. Killstíl. Þú er bara með díkluna á fulli. Ég skilji okkur, ég get ekki sprintað. Outrun, caplock, sprint, left shift.
Jesus! Það er svo mikið að stream snipers hérna. ...24 kill á Íslandsmeistarann og 3 á mig. Kári er mættur inn í þetta. Kári stætt eftir. Yes. Tacentus. Ó nei, ekki hann, ekki hann. Ekki hann. Samtals. Já. Okay. Þetta er mikið chaos. Bjössi, aftur, takk fyrir þetta Bjössi. Takk fyrir þetta ekki skotið. Ég elska þessu sumir sem er í liði í þessu. Hvað segir þið? Þessu sumir sem fá liði í þessu. Já, þeir joina serverinu og joina sérstaklega lið með einhverjum öðrum. Það eru sumir sem fá... Sem þeir joina serverinu bara og skipta síðan lið þannig að þeir geta verið saman í liði. Er það? Já, ég er svona að lenda með þeim að 3 í einu stundu. Það er ekki vel fallega gert. Þú veist, kannski voru bara settir fram í vennilega sko, ég veit ekki. Nei. Takk fyrir þetta Bjössi. Ó nei, ég ætla ekki að koma nálægt þér. Alright, byrja partið. Ég hef 1 mínútu til þess að ná 3 killum, annars hætti ég Fortnite að eilífu. Einu mínútu og 12 sekundur til þess að hætta í Fortnite. Ok. Ó nei, það eru 3 á móti einum, akkurat, ég skildi það að tala um. Já. Það er fyrir lagi, það eru 3 á móti einum. Það er að þannig, ég er búin að lenda í þessum nöfnum. 30 sekundir á 3 killum, ekkert mál.
Það er allir á móti mér. Siltus með 18 kill, er þetta ekki flokka eftir... Nei. Nei, ég er með 46, Kárist er með 25. Geðveikt. Ef að henda okkur í squad eða? Eins og við tökum eitt svona í viðbót, sko. Eitt svona í viðbót? Það getum bara restarta server eins og okkur aðri geta að joina eitthvað. Já. Ok, restarta serverinn svo fleiri geta að joina. Er ykkur fleiri til að joina? Já, ég. Stefán. Já. Spila. Já, Þú kikkaði mér áðan. Sorry maður. Mér líka. Kikkaði líka mér sko. Það störtu bara einu svona. Hvað segir þau? Störtu bara einu svona, 10 mínútur. Ok, nú er ég að æfa mig. Já, allir ekki að restarta serverinn þannig að komið fleiri inn eða? Já, bara nokkru sem lífið samt, sko. Geta einhverju joina. Ok, þetta er byrjað. Hvaða vopn ætti ég að æfa mig með núna til dæmis? Bara, hvað sem er, sko. Ok. Kampari. Oprah Winfrey. Hvað er markmiðið mitt 10 kill eða? Já, reyna að vinna. Piparkakan draf mig. Ég þarf alltaf aftur. Ertu komið nýjan account eða? Hvað er það? Ég er að tala við minn. Joina eiguna hans og gefa Tomper. Nei, það heitir, hérna, eitthvað Centric FFA eða eitthvað. Takk fyrir þetta, Bjössi. Já, joinar eigina mína ferður bara á tóma eigu, sko. Ok, Stefán Alleit, henda mig fram fyrir hversti. Og ég kom með pumpu og ég... Næstu í. Af hverju eru þeir á móti aftur? Bjössi, takk fyrir þetta. Takk fyrir þetta, Samuel. Stream sniper. Takk fyrir þetta, Bjössi. Það er pottið eitthvað svona að liða þetta með, það er bara allir horfandi á mjög. Takk fyrir þetta. Það eru 7 kill, núna er 10 killum. Já, það vitandi hvað skinn þú ert, þannig að þeir bara nú náum við Íslandsmeistarunum 20 á móti 1. Heyrðu! Þetta var fáránlegt, sko.
Arnur ekki með byssu. Okay. Þetta algjör chaos, skemmtilegt. Eitt skot, yes! Tók hann niður. Hvað er mikið lífið með? Svona 30. Ég headshotaði. Og þennan líka. Þetta sýst bara með heppni fyrir maður lendir og eitthvað sko. 9, núna næ ég alveg 10 killum sko. Það þýðir með annarkvæmt að ég fram eða ég bara heppar það með staðið þegar ég lendi. Ég er bara legit að æfa Fortnite sko núna. Ég er bara Fortnite æfingu. Já, ég er að segja að alltaf einhverjum svona sem lendi í liði. Hvað segir þið? Það er alltaf einhverjum svona sem lendi í liði. Já, það er einhverjum sem er í liði, bara móti okkur og eru bara að reyna að taka okkur niður. Ef það var ekki þannig, þá var ég mjög fyrir kill sko, ég er ekkert að afsaka mig, ég er bara að segja staðið. Ég ætti, já, mér finnst ég ætti að geta haft bara aðgangi því að banna bara, þú veist, þau getur verið saman í liði. Já. Ég bara slökta á því á störfunum. Þetta var svakalegt kill. Þetta líka. Ha, kunnar, tekinn. Ansans, hann er komin in the zone. Þetta skiptum opnar, hann segir náðu. Ég bara... Ok, kom hann, ég er 15 killum, það er góður. Ja. Máttu reyna. Heyri. Ok. Jæja. Jæja, þetta er eitthvað partí. Eigum að tíma upp og vera samlið? Nei. Hvað segir þú? Eigum að tíma upp og vera samlið? Ok. Nei. Það er bara þetta efst upp á þarna Monty. Chillum bara það. Ok, hvernig efst upp á það? Hérna uppi. Já. Svo sérðu bara með hver er að reyna að snæpa á streaminu þínu. Ok. Ertu á það? Já, það er það. Ég er að koma mér upp einhvern veginn. Já, stíði hérna. Ok, 1 mínúti eftir. 2. Ertu þarna? Ég er hérna elst yfir. Já, ég er hérna hinn með þig. Ok, nú erum við bara saman liði. Ok. Á móti þessum helviti stream sniper. Það er hérna að koma þig. Það eru allir saman í liði maður. Það eru bara allir að horfa á streamið og bara komnir, vita hvað við erum og eru bara að geta 16 manns. Já, Monkey, ok, 1 kill yfirbót, það verður bara að ná markmiðinu mínu. Ég gerir þetta alltaf í ræktin líka, en ná markmiðum. Takk fyrir þetta, Præmpa, ég náði markmiðinu mínu.
Ha! Það dansaði fyrir strímið. Þetta er ég. Áfjörður, mistur lífið það? Nei, ég er með 6 líf hvað þér. Hó, nóskupaði minn. Aron Sigmar, hljómar sem einhver fótbolta með þér. Þú veist, ef það eru 50 manns að horfa á strímið eða eitthvað, opnir þú. Það eru 50 manns að horfa á strímið þér. Það var ekkert mál fyrir, þú veist, 16 manns að joina, vilja allir joina, sko. Þannig að við fylltum heila server bara... Ó, takk. Hæ, gangsta. 10 sekund eftir. Æ, come on. Nú tökum við squad. Ok. Okkar manni Aron eitthvað. Stefán! Sælir, hvað segir þið? Siltus, djöfull maður. Við erum með Monkey og Samuel. Hvað Halló allir. Ok, voru allir að tíma upp á móti okkur Við erum með Monkey og Samuel. Og með mig. Við spilum með Monkey og Samuel. Ég ætla að spila með vinur mínum sem heitir Aron. Takk fyrir að joina. Þannig að, ert þú partilítir? Ég held að. Leave match. Skipti breyður. Já. Líka að senda á private svo það fara ekki allir að joina nú leitni, sko. Já. Það er eftir að gerist bara svona. Party, private, apply. Á ég kikka þeim bara. Hey, Stefán. Já, byrja þess. Hvað segir þú? Ég pickaxaði því. Pickaxaði mig? Já. Aron, hvað er nýja hérna þarf ég að adda aftur? Það er hringið eitt vinninn sem að ætla að spila með okkur. Elias, ég ætla að bæta Aroni, þú þekkir hann. Blessar, viltu joina okkur eða? Blessar, viltu joina það? Já, það eru 3 samt. Eru þið 3? Ok, viltu joina 1 eða 2 eða viltu... Ég get alveg farað ef það er... Ok. Nei, það er bara hægt að vera 2 held ég. Bara 2. En ég heyri þér seinni í kvöld. Já. Gerðu það. Herru, höldum ykkur bara inn og tökum bara skvat frá. Já, ég ennflýtt. Skvæt. Hey Stream, hvaða búningar á ég að vera? Þá er ég ekki með gott sensitivity, ég er búinn að breyta þetta. Hvaða búningar á ég að vera? Hvað sagðir þér Siltus? Ég er ekki búinn að spila einhverjum daga, þannig að ég er búinn að missa svona sensitivity. Þannig að ég er að breyta allir líka. Já, ég er líka með sko heima að nota 800 dp því hérna er 400 og tvöfaldagi sensi mitt in-game sko. Já, sko, heima, núna, ég notaði 1600 og svo vill músið minn ekki fara að herra en 800 núna, þannig ég er búinn að þurfa að breyta öllu sko. Já, ekki panta. Ég nefndi ekki verið að logga minn á Razer sin apps og allt og breyta sensinu á músinni og eitthvað svona. Þið er að tala svo mikið prótal, ég elska það. Þannig að Tómas, hvaða sensitivity notar þú? 100 dpi og hvað er en 0,10. 0,10? Það prófa það. Ég man ekki með því sko, ég notaði bara eitthvað sem ég finnst stæðilegt sko. Já, ég notaði 0,14 og 0,12, þannig að þetta er ekkert mikið munur, en þetta er... Hellingsmunur á 2 komum sko. Hvað er að droppa á? Snobby. Hérna. Snobby Mansion. Nei, Stefán, við erum að droppa hérna. Hvað er það að droppa? Við erum að taka ennamlega, blokkina. Blokk? Er það margir fyrir undan? Mér langar að sjá þetta, hvað er komið alveg. Þetta er bara eitthvað svona gróðurhús.
Ég ætla að leiða ykkur bara að sjá það sem kemur. Við viljum líka bara lenta hann að hægra meginn í húsinum. Gripa flugvél og komið. Já. Okkur er að dansa. Það dansa í loftinu. Já. Það er ekki gæði að dansa eða Já, séu það? Gæðin hérna? Hann er dansandi. Já, ég sé það, þetta er glitch. Veitu hvað hægra með þetta? Það er hér eða þú veist... Háma. Það er eitthvað ykkur að lenda þar. Nei, það var þetta. Eins og það. Hey, ég var á bestu byssuna. Hvað byssa það, Elias minn? Hvað heldur í minigun? Ekkert úr þetta? Nei, hörrið er ekki byssa, það er... Ég veit það. Vatna. Það er hérna adjustment eða hvað þú kallar það. Viltu vera með? Nú erum aðan í kreiti og þá geta allir djóna. Já, verið með. Fatta ég bara með minigun til að skipta. Já, hann heitir Elias, má ég ekki kalla það sem hann heitir það? Hvað er gerst? Ok, ég skil ekki af hverju ég get ekki sprintað. Veistu af hverju ég get ekki sprintað? Ertu með sprint by default kannski á? Það var með sprint by default. Þú veist, ef þú lappa bara aðeins að halda sprinttakanum. Já. Sprintar ég. Já. Ok, það er að því að þú ert með þá þegar þú heldur sprinttakanum inn minni, þá hættir að sprinta. Það er grænt fyrir Hérna, Ævar, er það ekki vinniðinn? Hann er í sjokki. Hvað er hann í, akkur er hann í sjokki? Því ég kallaði hann Elias. Því ég kallaði Elias. Hann er bara í sjokki. Úti hérna á bílunum hérna úti. Eru þið búin að lenda í einhverju fólki eða? Veitu hvað? Nei. Ég draf einn hérna í byrjun. Ok. Ég draf einn og ég sá allavega eitt hljóp hinga á hann, sko. Hvað sagði þér? Er pumpan á gulum eða? Sælir? Já, ég tók pumpuna. Veitu hvað er svona pumpinu? Sorry, ég tók hann átt. Ég hélt að hann væri fyrir mig, en það var kannilega ekki. Það vantar bara öllum. Já, ok, ég fann shotgun hvort þeir í ykkur. Ég ætla bara að slökka á sprint by default af því sem vanur að halda henni shift. Típist að ég degi við það, en þú veist. Það er fáránlega erfitt að venja sig af því að halda alltaf inn í shift. Ég veit það, ert þú líka með... Nei, ég er sko... Þegar sprint by default kom út, þá hérna... Það er með sjokkur fyrir mig. Byrjaði að stilla það á og nota síðan gamla sprintteknin shift til að edita. Er einhver með sjokkur fyrir mig? Nei, ég er ekki með sjokkur fyrir. Ok, hvar breyti ég hérna sprint by default? Er það hér inni, mástu það? Þetta er hérna einhvers þar óvalega. Off, ok, sjúk maður. Þetta er allt annað. Núna... Ég nota sprint by default, það er bara andið þægilegt. Já, þú ert búinn að venja því. Það tekur svo langur tíma að venjast. Fyrst sko, já, ég breytti líka í edit fyrst, en núna er ég með á bírum. Alltaf því að nýbúinn að breyta að lappa ég bara hérna, sko. Já, það er ógeðslega pirrandi, sko. Sem að fyrir flugvélina? Já, ég ætla að resetta ljósið svo fyrir flugvélina. Maður þarf að hafa eitthvað lýsing á sér, svo fólk sjá hvað maður er að gera. Er engin auka sjokkun hérna þá? Ekki hugmynd, sko. Já, þú ert vinur hans Eliasar, þú heitir Ævar, hann hefur talað um þig og Kjartan, en langt síðan ég sé Kjartan hérna. Virkilega, Kjartan kom bara og sagði hæ, og svo sagði hann ekkert meira. Hann er bara alveg... Hann búið að lúta þetta hér, lent ykkur hér sem ég er að labba. Hjá flugvéladóðinu. Já, Stefán lett hana. Ok. Það er engin með sjokkun með, en ok. Hvað er flugvélin? Takk hérna hjá mér. Taktikallega vel. Hver á flugvélinni sem ætlar að sækja okkur? Nei, ég er með flugvélina hérna. Sé flugvélina. Já. Hver ætlar að sækja flugvélina? Er ekki allir komin í jólatrí, þannig að nú getið þið bara verið að horfa á þetta stream allan nótt og þið er ekkert að fara að stemma svo á. Ég er búinn að spyrja þetta hvernig mátt spila. Ætlar að sækja flugvélina eða viltu að við komum til þín? Ég kem bara til ykkar. Ok. Veitu hvað er sjokkunin? Ég er ekki hugmynd sjokkur.
Hoppa. Ok, koma, 50 eftir. Nú getur við sótt þetta deb. Í annarsinn ykkur. Koma svo, Monkey. Nei, hún er á hinum markarnum, Monkey. Gula, ekki appelsingula. Já, ég fór á Wilson. Nei, skuldmarka. Það er AR hérna, blá. Þetta er bara. Ég er Og með. hoppa. Ok, let's go. Við erum að fara að lenda ykkur vandræðum út af sóninu, þannig að hérna, ég veit ekki hvort við náum að pikka þetta. Jú, við náum alveg að byggja henni. Á ég að kaupa skinni í shopinu? Kannski ef ég fæ 5 komment. Maður sækir sjokkuna niður í, já. Maður Er fljúa. það- Ég elskar að fljúa. Maður sækir sjokk, ég ætla að sækja sjokkuna. Veitu, May I fly plane? hvað er sjokkunin? Thank you. Hún er inni í húsinu. Ertu búinn að finna hana? Nei, hann er bara. Ok, koma, hoppa á vélina, koma. Og, já, koma. Let's go. Er Siltus að fljúa? Ég er að fljúa. Ég þarf fleiri sjokkar, sko. Já, ég er bara með Ok, 4. blessaði Jens. Ég þarf ekki að kaupa þetta skil og þá er ég að klára alla víböksunum mína. Elias er hérna... Hann er að læra flug í alvörunni, það er skemmtilegt það. Já, ok. Herri, ég var hoppið út að fæða lama hana. Hvað segirðu? Lama. Nice. Það er að hann fann lama. Það er enn í sjónunni eða? Hvað er með það? Nice. Ok, er ég einn í flugvélni? Nei. Ok. Ég er með shotgunum á fyrir einu. Ó, takk. Ég kem og sækja sjokkanum, takk. Ó, fæ... Ó. Það er sjokkuna, en ég skal gefa. Á, hann gæði meira. Það er heilingur hérna. Ég var með 12, ert þú með eitthvað? Er ég alveg verið með þessu? Ég er með 17. Ætti ég að fá með period? Já, ég er með helling, sko. Ég er með 600 og 1100. Já, ég fekk nú. Herran Hnutusmjör og Stefán með 5 komment. Gunnar, ég skil ekki. Eitt, 2, 3, 4, oh my god. Hver er þetta námskeið og hvað kostar það? Herra, þú skrólar upp Það er að gera chatið. hvað? Droppa nú í kloft út í plöttarskil. Hvað er það megin? Herra, eru þið með minigun skot? Ég er nefnilega með minigun. Já, ég er með helling fyrir. Takk. Thank you. Wow, 200. Hvað er gameplay okkar? Hvað er strategið? Já, Elias, Við hérna erum ennþá eftir með, hérna sko, Kjartan og flugvél. Ævar. Fyrirgeðu, hvað segirðu? Hvað er game strategið okkar? Þú veist að við erum með flugvél, en ég getum bara flogið hvert sem er, sko. Herru, fljúum inn í sjónastrákar. Stopp, býðið til mér. Jésús. Herru, halló. Jésús. Við erum bara alla veginn í lökki, sko. Æ, ég kikka... Komið það í hann? Já, Jésús. Ég er ennþá eftir sinni. Stoppaðu, Elias. Það er bara snúa við, sko. Veitu. Já, hvað er ekki að? Let's go. In the zone, guys. 30 eftir, við náum þessu. Hei, tökja minna nýjur flugulög, þessi er að vera... Við náum þessu. Já, ok, þú tók það skil, Jésús. Hvað segir þið? Er þið með síld? Hoppa af og lenda. Nei, nei. Ó, þú veit glitchið. Ég fekk fucking glitsið. Hann fekk glitchið, þannig að hann fekk ekki... Glættir í til blói. Glættirinn, sko. Já, ok, er engin... Er þið með síldaða með? Er engin með medkit eða bandages, eða eitthvað? Er engin með medkit eða bandages? Ég er með bandage. Ok, nei, please að droppa þér. Þetta var fárlegt. Það er ekki hann auka flugvél, Hvað er flugin? Já, ég get bort þessum í flugvélni. Hvað er flugin? Já, það er rétt. Hvað segirðu? Monkey? Hvað er flugin á þér? Ok, ég bandi þessu. Thomas, hvað er mér? Hvað eru gæðir hann? Ha? Það er einn gæðir út á Ég er í PC. Hann er inn í húsinu. Já, við erum svo að koma á bílana. Það eru fleiri gæðir. Er gæðir eins í húsi beint með mamma þau? Já, það eru tveir Já, gæðir í húsinu. Minigun! bara. Nei, anskutin, hafið. Ok, takk. Næ, að bjarga þér. Það er allir. Hei, þá kýstum við þrjú.
Segir eftir smá. Ok, inn í flugvélina. Já, vil ég grípa ykkur vopn og fara svo í flugvélina? Það skar hérna hjá mér. Nei, ég ætla ekki að fluga henni, Nærðu ykkur að fluga henni, ég ætla að fara að vængja. Viltu bandage? Já, takk. Ég skal fljúa. Komi. Ég gef mér bandage, ég fara með 1 bandage. Já, bara. Það var læg. Sjá bara hvað aftur fljúandi og það var góð. Ég bara með 1 bandage. Gæinn sem ég draf, sem var hann að drepa þig. Það var Gíslinn og 3. Gíslinn og 3, stream sniper. Herru shit. Tukkaði því að nú er þessi fæti upp slurpuri. Ok, takk. Það er líka supply drop hérna. Sjáðu supply drop hérna 250. Þannig að láta mig vita þegar ég hoppa úr flugvélinni svo ég viti það áður en að hoppið. Lendi bara hérna undir supply dropinni. Þessi dropi. Hvað er dropið? Dropi, hérna fyrir neða mig. Það sem ég mætti. Ok, ég kem. Hver er gæja? Já, hver er Ok, það gæja? droppa fyrir mig þarna slörpunum. Það er líka flugvél að fljúa mig, 2 gjörar. Oh shit. Hey, Stefán! Já. Þeir hoppuð báðir út hérna hjá mér. Ok. Nei, það er ennþá einn í vélinni. Shit, þetta er alltaf mikið tegur, sko. Það er alltaf mikið að gera, sko. Eru þið búin að hoppa úr flugvélinni? Ándur láta mig vita aftur. Langt síðan, Stefán. Langt. Ég er alltaf að fá helvitis Windows-barinn upp núna, þannig að það er of pirrandi, sko. Þetta er mín sting. Ok. Go. Af hverju fæ ég Windows-barinn upp? Er ég ekki full screen? Vel gert. Fálega, ok, ég var ekki full screen. Ok, fæ ég kannski aftur til Það var glitch, mini-shields, þannig að sýttir. Það er eitt gæi hérna í viðbót, sko. Hann er að snæpa okkur. Það er eitt gæi ón á bylgjunni hjá mér. Nei, ég er ekki með rockets. Ok, þetta er akkurat sem ég þurfti. Shit, hann er að skjóta rocket sem að herri finnst þetta. Ég er að heal mér. Skjóttu bara allt niður og getur. Það er að drita á mig. Nei, hjálpa Stefán, Stefán. Stefán, ég ætla að setja launchpadana við hliðina þér. Takk fyrir að... Hoppa bara á launchpadana hérna og förum lengra. Ok. Ég er komin í handfæði til. Nei, það var að koma. Hann er hérna, kom með. Áður að finna sig. Sérðu hvað ég er? Nei! Gæði við kléru. Shit, það er... Ég heyr ekki neitt. Það kemur. Það er ok. Já. Guð. Hvað? Það voru allir án á öllum, sko. Þetta var bara... Það var það, Ég var langt svo mikið, sko. Þetta er svo pirrandi. Ég er ennþá á lífi. Hann er með 2000, yfir 2000 wins á einhverjum accountum. Með 200 ára, vins. 291 ára. Er það að taka eitt leik eftir þennan eða ekki? Skjóttu gæði með löðurinnar. Thomas, gæði, fyrir ofan þig. Fyrir ofan mig? Það var ekki að nota var náttúrulega blöðri. Hann er eitt ofan þig. Af hverju sé hann ekki? What? Það sem ég hata þessar blöðrur, sko. Skal jeg prøve? Shit. Það er rekka hann. Ég veit að hann er eitthvað Íslandsmeistari. Heldur skal finna sér með hann. Ég er bara orðlaus, sko. Hann var snæper gæinn. Valdur, sérðu hann? Það er rekka helviti þetta gæma. Hvað svo?
Óli brennir gæðin og snæpa. Þetta sér þetta. Það ógeðslega góður í þetta. Þeir eru að brjóta lönsfæði. Það er alltaf. Okay. Já, þeir eru að fara ekki náttúrulega. Er það 1v1v? Þetta er 3 og 3 og 1 sko. Nei, kannski er það... Það er núna von... Nei, þeir eru 2. Þetta er 1 og 3 og 2 sko. Já. Hringarnir snæpur eitthvað. Já, koma. Ok, þeir eru að koma sipur megin, sko. Þeir vita alveg hvað er að gera. Já, ég elska þetta. Ég elska þetta. Þú gerir þetta. Þetta er svo flott gott, sko. Yes, kom svo. Getur þetta? Baldur, hann er að rekka þeim. Oh my god. Baldur, hann er ógeðslega fljótur eftir þetta. Hann bara sætti sig við að hann var að fara að deyja. Shit, sko. Ok. Já, ég ætlaði að ná hann maður. Hvað er þetta? Þetta er óþægilegt að það eru allir með blöðurur og... Æ, shit, þú ert með heilt skot að þér, sko. Þetta er 3 og 1 sko. Það ertu með mikið match, maður. Ekki mikið við út. Nei, hann er með 9 söguna. Æ, koma. Hérna... Kynur, hérna Barbella. Barbarella. Barbarella, er hann ógíf off líka? Já. Ef við spilum á honum það? Já. Ok. Monkey. Ó, vá. Ekki máli. Hann er svona teammate hjá þér, eða þú veist. Já, basically. Ég geti reynda að teki 2 og gefa þegar þú vilt sko. 2 og gefa off? Yes. Sildur, heyrðu það? Hérna, við ætlum að henda... Ég er rétt að bara... Nei, byrju. Getur við tekið Monkey út og hendi hérna... Herru, Tómas byrjar að heilsa þér. Hvað er Tómas Velding? Herru, já, ég þarf að kaupa það skinn. Herru, þið vildu þetta. Ég er að gera þetta fyrir áhörður. Æ, sorry, ég hef ekki nóg V-Bucks til að kaupa það. Sorry. Hann keipur við. Byrju, okkur er Crackabella ódýrari heldur en Crackshot? Crackshot er legendary, hitt er fjólblótt. Já, Crackshot er legendary en hitt rétt. Crackabella er svona flottara. Finnst þér það? Nei, það er ógeð. Já, því að minnirinn á Crackshot maður bara svona... Persónulega finnst með Crackabella flottara. Ok, hérna... Monkey, við ætlum að leyfa honum hérna Barbella að spila með. Og... Ok. Og hvað, ertu með Yatzy líka? Þetta er Nathan. Já, Nathan líka, vá. Ok, Sjáumst. Sjáumst. Bye, mom. Æ, þarf ég að kaupa mér Crackshotin eða? Það er sikkert. Nei, veist, það er fólk að segja. Já, þarf þessu víst. Mér persónulega finnst Crackshot ekkert spes sko. Erum við ekki að gera þetta fyrir áhörundur eða? En þú veist... Er það málið eða? Þú veist, áhörundur, skilur við, vilja þetta. Ok. Já, kauptu þetta.
Sko basically, mér vantar 500 V-Bucks í viðbót til þess að geta keypt hann, þannig að ef ykkur dónda $5 má kaupið hann. Þú ert eftir að kikka þessum. Þessum? Elias, viltu sjá Stefán spila með öllu okki vafliðinu eða? Úps. Já, hana. Ég ítti á þennan og samt kom sultus. Allt í góð. Nú ætlum ég að spila með öllu okki vafliðinu. Sælir. Sælir. Hvað segirðu? Bara allt fínt. Ég ekki skotið að fyrir að koma? Hérna. Sælir. Það er að mjúta þér. Það er að mjúta þér. Það er bara að laga mæki sinni. Veitu, hvernig á ég að mjúta? Barnmaður í ykkur? Já, mjútaðu bara annarkotn okkar. Við erum í samherbergi. Hvað segirðu, Nathan? Sælir, Nathan. Ert þú líka... Varst þú ekki að keppa háringnum með hérna Tómas og varst Íslandsmeistari? Já, passar. Það passar, ég er með 2 Íslandsmeisturum hérna í Fortnite. Nathan, pluggaði streamið núna. Já. Ertu á hérna, hvað heitir þetta? Twitch? Já, ég streamaði bara stundum. Þannig að þú getur pluggað streaminu núna eins og hann sagði. Ég er ennþá að bíða eftir hérna donationi eða fólk vill að ég kaupi hérna Crackshot. Þannig að ef það kemur donation í næsta leik þá kaupi ég Crackshot. Hvað fallegir við spyr? Er það bara að skrimma? Já, við ætlum að skrimma. Ég er dottinn í eitthvað lukkupott hérna. Ég ætla að setja saman skinn á þér. Links. Náður, ertu ekki komið að rauða á links eða? Nei, enda þetta er að fara. Það er fucking nettið skinn. Svo geggja með skikkinn líka sko. Freyr strákar, segið mér bara ef ég er að blása á mækið minn, ég hef hörmulega mæk. Þannig að, já, segið mér bara ef ég er að blása í hann. Yes. Jakob er að fara að donata svo ég geti keypt Crackshot. Er þetta svona secret identity af þessum eða? Nú. Er hann... Ég er svo pirraður, kandi ég sko mjög. Hver er þetta? Atli. Atli? Kominu. Hvað er hann gamall? Hann er 12. 12? Já. Við erum saman 4 pluss Atli. Ok. Þannig að ég, Daniel, Nathan, Enoch og svo Atli. Ég ætla bara að láta ykkur vita að þetta er fyrsti leikurinn minn í hálfan tíma eða. Nathan, það er 20 og maður ekki djók núna. Herðu, hvað segir þið? Vil ég hitta ykkur upp í tiltið? Já, tök mér tiltið líka. Erum við að læta mála okkur tveir eða bara hversu við viljum? Jæja, svona push to talk bara af. Já. Hvað er það 1.20 bá með? Ok, það skinnir svo nett á mig. Hvað sagði ég? Ævar, ætlar að fara til Elias og kikka þér. Hvað segir, er þetta family friendly stream eða? Já, svona, já. Ertu með eitthvað vopn fyrir mig en að... Já, lentið þú á þakkinu minni. Það er eitthvað dínamitt allt húsið maður. Það er mikið um... Er ykkur uppi eða? Ó nei. Komdu ykkur bergar. Minnaði. Þú vil þetta ógeðslega glitchið með mig.
Herri, sérðu lútið því og horfðu síðan á mig. Ertu með eitthvað fyrir mig, eða? Já. Ó, takk. Hann hefur döllina fyrir mig. Það var líka taktikalega nýfing. Já, ég er líka með skjöld fyrir. Ég er að hýna mig. Hvað sem ég draf hann að glæði þessu. Já, er hérna beint fyrir áttaði. Thank you. Ég ætti síða Stefán, ég er bandage held ykkur. Bandage fyrir mig? Bandage. Ok. Bara eitt bandage? Já, hvað er það? Ég droppaði hérna niður í miðjúhúsinu, þú veist, hérna nýja húsinu, ég dækki líka að þetta það. Ok. Já, flugvélin kerði á mig sko. Það flög á mig, ég bara skusti byggði. Ég porta vart þessu ef ég kasti í sig. Það er gaur hérna. Hvað er þetta? Nokka hann. Ég finnst. Ef ég fæ ekki döfn og gefa af skvatinu, þá bara... Nú er það bara sko heimsmynd í vinstríkis. Já, ég er til það. Ég ekki bara verið hérna alla nótt, eða? Helga er uppið í norðís. Já. Ég var að breyta targeting sensitivity og mouse stroke sensitivity. Ég með eiginni bara klokka. Það er bandage hérna fyrir wood í vendingmissunni á bílskjólum. Hversu mikið? Ég er 600 material. Það er 75 wood. Hérna, já, takk. Ok. Það er 2 viðbútið upp í helinu. Ég er ekki með nóg út til að gera... Ég er nóg út til þess að kaupa þetta. Ok. Ég er eftir góð líka bara. Búinn að kaupa? Já, þannig að ég er að fara að droppa þetta þér. Takk. Það er neykir sem ég hafa skrifið um það. Nei, hann hljóp eitthvað í burtu. Ég er 3 hérna. Þetta? Svona, kastan er hann inni. Mælum við að boxa inn í svona 3 svo... Fjólblá pumpa hérna fyrir. Byrju... Ég sé með fleiri bandage. Ætlar Daniel líka að spila með okkur, eða? Ég get alveg lífað sko það. Þau vilja fá alveg heilt og það var sko besta. Eru 3 og gefa þegar? Hvað? Já, þeir eru 4... Nei, heldur Við erum 5 total. 5, ok. Vitið þið hverju svo OTV Vaturboy er? Hann var að spila með Enoch og mér og eitthvað ég ger. Já, vassberina kannski. Nei, þetta er þarna Atsioxi. OGVAF, er þetta svona svo TSM? Þú veist, Team Stól og Mid er TSM, en OGVAF, hvað stendur það fyrir? Bara ekki neitt, sko. Það er máli, Þetta var bara... Bara hvað? Þetta var bara, þegar maður var að spila mótum eitthvað, það var oft bara, þú veist, þú þurftir að vera með eitthvað nafn, þannig að þetta var bara svona eitthvað keyboard smash og við notuðum það bara. Yatzy, Tumper, Enoch og Daniel, full squad, ok. Það hljómar ógeðslega vel, ég er hérna, mér langar að sjá það. Hvað? Mér langar að sjá bara Yatzy, Tumper, Enoch og Daniel, full squad bara. Já, Daniel. Og ég leiði þið bara að sína töfrana, ég leiði ykkur bara að sína töfrana ykkar. Ef ég nokkast hana og enginn hefði revive mig, eða jafnvel að ykkur hefði revive mig, hefði ég ekki hægt að reyna að nokka þið niður fyrir en ég er búinn að ná því. Eru þið með hérna sniperskot fyrir mig? Ég er með 11 hérna. Only good vibes. Hljóma vel. Gett. Vitið, er þetta skrimleikur sem við erum núna í? Nei, þetta er bara vennilega public, sko. Ég er í vandræðum. Ég er í miklu vandræðum. Purple. Já, koma.
Já, flugvél skaut mér allt niður allt eftir. Það er alveg fólk í þessu, Ég er 40. Ég er 30 líf hérna niðri. Ég veit ekki, getur droppað niður akkur núna og... Það er bara brella. Jésus, ég veit þér. Hvað? Það var 3 gæðir að brella. Það var skar og fjólblá pumpvanga sem ég dói. Stefán, ég droppa niður til þín. Já. Stefán, ég. Norð, ég droppa niður til þín. 228 metra. Droppaði niður. Droppaði niður. Ég skal grípa þig. Ég skal grípa þig. Ég skal grípa þig hérna. Nei, sitja. Please segja ná þig. Ég er ekki með neitt til sko, verður kjör. Er þetta í annað skipti sem ég er að revive eitthvað pro player hérna? Á þessum kofa sem ég merkti eru minis og bandages. Hvað segirðu? Kofinu sem merkti þarna er minis, bandages, skar, fjólblá pumpvanga. Þannig að undir honum í spila. Ég veit ekki það, ég færði bara í lúti. Takk. Nei, ok, hinn gæinn hefur greinilega lútað þetta. Einhverju leita þarna. Fuck. Það var ekki planið mitt. Þetta er planið mitt. Er þetta þú? Er þetta þú? Það er ekki ég. Ó, fuck. Það er ekki hann að grappla. Shit. Lappaði bara yfir. Shit, sko, ég þarf að heila mig. Hvar er hann? Ég er bara að fela með hérna sér. Það er svolítið svo bara svona. Sagður öllum OGVF að horfa á streamið? Get sem er pro please. Kann breyta stiga. Hvernig hérna, af hverju byrjuðu þið að horfa á streamið? Var hann að deila linknum með ykkur eða vissur þið bara... Hvað það er ég? Nei, ég YouTubeaði námið. Viltu það? Það er eitthvað að ringið þig? Já. Nei, það er langar. Nei, come on. Hvað er ég? Þeir eru uppi, þeir eru uppi. Hann eru uppi. Nei, ég veit ekki. Ég veit ekki. Hvernig? Ekki hlusta Hvað, það er farið, eða? Ef þú hlustar þá heyrist þennan bergmann. Bara með Ég þér er bara að horta hennar. Hittu þér. Getsi, færðu ekki kæjartskinni í 43? Nei. Fólk þetta er sem gamla fyrsta. Herru, vilt þú setja hérna og við vætum öllu OGVF-kartinu og þú tekur bara takeover, viltu það? Ok. Ok. Herru, við vorum að gera svona hérna... Herru, við vorum að fá subscription frá Daniel. Já. Hann er... Hérna. Sendi á vini sem er ekki komið í jóla, það er ringið. Ég verði að sjá það hérna. Það logga mig út og lefa honum að logga sig inn hérna. Já, getur ekki stilt það bara þannig að... Hvað er það? Já. Epic Games Launcher. Sign out. Ó, kannski ég hefði ekkert látið líka að spila mínu kvöld. Já. Nei, já, ég er setting save á hinum. Já. Já. Getur þú stilt þannig að það kom ekki upp á skjáðum? Hann brenna í... Svona. Og þetta á að vera... Svona. Já. Er þetta bara allt sem þau sjá á streaminu? Þetta er það fólki sér á streaminu.
En hann eitthvað hringir í sig, hérna, Daniel. Þetta er alltaf mikið árið, alltaf mikið fólk að kommenta og mikið að gerast og... Hæ. Hæ, Rafael. LOL. Já, ég held það Kári. Komin inn. Þá getum við kveikt aftur á þessu. Og give up takeover. Já, ég skal kommenta fyrir linkin ef þú vilt fara á æfingu á Fortnite. Ég skal kommenta linkin fyrir Rafíþróttaskólinn. Þú veist, link hérna fyrir neðan streamlord.com/icecold1 ef þú vilt dónenda þá kaupið þið Notcracker. Það hendi ykkur músík í gang. Finnst þér verða að spila með músík eða? Skipt mig ekki máli, það er ekki... Svona hátt. Já. Viltu fara inn á Discord eða? Þú notar upp Discord frekar eða? Nei, við getum líka bara að nota in-game Við erum sko með YouTube eða Discord sem heitir Icecold eða þú veist. Já. Ég skal hérna, ég ætla að færa þess til ef við fyrir hérna á þennan og já, þennan færa til Blessaður. Bló. Blessaður. Blessaður. Ætla Danni ekki að joina líka? Ætla Danni ekki að koma líka? Heyrið mér? Já. Já, við heyrum þér. Ætla Danni ekki að joina líka? Danni, joina þér fyrir. Hvað með hennan Stefán alltaf? Nandi. Já. Sendi hérna Discord invite og OGVAF í chatið og hún bara Discord. Danni, erum við á Discord? Ertu að streama ég því? Nei.
Þú veldu output. Heyrðu í mér. Þú ert að velja hljóðkvört og output. Hvað er það? Þú ert að velja hérna... Rólegur en með djúpa raut á streami þannig maður. Heyrðu í mér. Halló. Já, ég talaði um okkur. Ertu vissum að segja það? Speaker, FM. Já. Það outputið sko. Tjekkaði testaði mækinn. Hérna? Halló. Prófa hann grannan. Hérna? Halló. Halló. Það verður bara að nota in-game. Herru, Rafael var að spyrja, ertu að kenna Fortnite? Já, ég er sem að kenna Fortnite í Ræðuráðsskólanum. Ég vil tjekka þig á þessi. Tómas, á maður bara að skrá sig í það? Já. Og bara, þú veist, getur maður bara fundið það á síðunni, hvernig maður skrá sig í það og það? Já. Erla, joina Discord. Ok, ég byrður að invita mig, sko, ég er umlur, ég ekki. Ertu ekki í Discordinu OGV eða? Jú, ég er OGV Discordinu. Hvað Discord? Er það ekki bara þetta og þetta virka? Jú, en... Það kemur alltaf e-mail password og ég fokkaði því eitthvað. Heyrið ekkert í mér á Discordinu, nei. Ok, næ. Hæ. Þú veitur grindin. Þetta er vandræðalegt, þið eru allir með træðiskinni en ekki ég. Hvernig tekið ég að það nefnir ekki snuð? Já, ekki, sem er í fullscreen. Það er startið. Já, er þetta ekki... Þetta á að vera fullscreen, ég letti þessum daginn líka, sko. Ok. Guð. Strákar, talið þið bara á Discord og ég ætla að Heldur tala meira in-game að- að því ég næði ekki að laga mækinu á Discordinu. Heyrið mér það? Ég heyri ekkert í Discordinu núna heldur. Er það ekki bara default? Já, prófa að velja þetta sem... Þetta? Já, input, hérna. Núna heyra þér glýðir. Heyriði mér? Já, hérna. Já... Ég heyri samt ekki í þeim, sko. Ok, földu inputi bara venilegt. Outputu minni. Headphones. Þú skrimma núna? Ok, ég heyri ykkur núna. Loading Halló. Tjöpa því maður. Já, ég var að laga engin. Ok, let's go. Ég ætla að fara í skrim eða venjulegt. Bara að droppa high kill, sko. Maður ekki deilis inn á hérna eitthvað svona íslenski youtuberar að íslenski streamum og bara OG of Take og vera á Arskuld streamin núna. Jú. Hvað sagði hann já? Hann sagði já. Já. Gekka. Er hella. Brella, hendi í linksið, kom svo. Linksið, ég er bara að ljóta linksið, sko. Ég er búinn að vera að reyna að þjálfa systur minni í allan dag og alla, þú veist, Selmi, dagana eiginlega. ég til þið. Nei, Selma er ekki hægt að þjálfa hana og hún er bara svona láttu í friði og vill ekki, þú veist, og í venjulegu leik líka. Hún byrjaði að skjóta sjokkun upp í loftið og eitthvað. What a bot. Nákvæmlega. Þannig að, ég er að kenna Hvað, ertu hættur að stríma? aðra systur minni. Nei, það virkar ekki að stríma. Ég þarf að gera eitthvað dót og mamma er að fara að hjálpa mér með þetta og ég skil ekki neitt hvað þetta gera annars, sko. YouTube, bara ekkert í YouTube hvað sem er. Já, en þú veist, YouTube, þá færðu minna, eða ekki? YouTube. Nei, ég er talað um að geta YouTube að hvernig þú átt að stríma, veist, hvað, svona hjálpa og eitthvað. Já, en að hverju streamir þú? OBS? OBS. Já. Er þú að Streamlabs eða? Nei, ég er inn á OBS. Prófaðu Streamlabs, það er miklu léttara. Ok. Jæja. Mér er ekki gangið hókslega vel þannig að ef þið vilja í lífi og innvæta kannski Enok eða eitthvað, þá Ég er ekki líka spila, þetta er allir góður sko. Atla á. Nei, Stefán Atla, ég er alltaf að rugglast.
Hver betri, þú eða Enoch? Þetta ég. Minn maður. Enoch búinn að setja mikið bot upp á síðkasti. Shit, hvað margir. Sjá þetta bro connection, Tommy. Ég væri glaður ég myndi fá alveg að byssu. Takk. AR, takk þú hana, bro. Digluna? Nei. Það gæði niður í pawn shop. Já, skvist mála. Brunni. Það trappan á byrði. Það AK mér ekkert taka. Halló? Halló. Hæ. Eru þið að tala hér eða? Já. Vá maður. Tommy, ég dáði. Náttúrulega með mat þetta? Nei. Það eru nokkra kallar á mér. Og sjokkan svo okkur, ég vegi á pistol. Hann er að pussa okkur náttúrulega. Ég er ekki með neitt því. Þetta er fokkið tjóka. Ég er alltaf að glemja þetta kannan. Nei. Strákar. Þannig, kannski ekki lenda eitt skilju, það var með liðin eins. Það var bát, Ég lendi líka eitt, sko. Ég vissi ekkert hvað þú vorum að vera. Hvar fóru þér? Ég hef neinn heal, sko. Hvað dóstur þetta? Hann dó í pawn shop, ég líka. Hvað er bara... What the hell? Er þið ekki örugglega búin að íta like á streaminu, strákar? Er þið ekki örugglega búin að íta like á streaminu? Strákar, er þið ekki búin að like á streaminu, eða? Jú, væntanlega. Væntanlega. Subscribe, líka. Kikkar. Vinir mínir hætti ekki, þú veist, ég elska streamin. Ekki mín eða? Það er ekki tvitt streamin. Nei. Brella, hendi ég dreddi. Eftir þennan, þá get ég joina í staðinn fyrir ykkur. Ok. Vil ég bara hendi, bara tekið alla inn í kriti og gert bara eitthvað svakalegt. Já, við getum líka gert það, já. Já, eru búin að sjá nýja Death Runni? Nei. Já. Ég veit, er þetta pirrandi maður, ég er alltaf festist og bara level 5. Hann Liquid. Já. Liquid þarna... Hvað er hann? Viðvitja. Búinn að fastur á 5 í svona 5 klukkutíma. Bara einu leveli, sko. Hann er sko veikur á hausnum ef hann heldur áfram að reyna þetta Death Run. Það verður bara brjálæður, sko. Hvar býrðu? Ég? Eða þú veist, bara svona á hvar á höfuðborgarsvæðinu ertu? Bara Kópavogi, sko. Kópavogi? Þú ert á Kópavoginum. Þar hafið það. 3. Er Brella, er hann OGVAF? Spyr fólk. Hvað segir þú? Er Brella OGVAF? Spyr fólk, já. Er Brella Atli? Já. Ok, þetta er bara spurningar frá fólki, sko. Já. Ég er bara OGVAF svona... Content creator. Ég er bara svona OGVAF meðlumur svona, beinlínis. Ég er ekki eitthvað ógeðslega oft að spila með þeim líka út af ég er yngri og þeir eru betri, þannig að... Facecam er þetta frosið, þannig að þú getur hérna, ef þú ítir á hérna, þú veist þennan, þá getur þú farið inn á því að facecam er frosið, en alltaf læg. Inn á... Já, við hvað ekki. Breytir á, þú veist, þennan. Trump, komið Trump. Ok. En... Já, nei alltaf. Þeim þetta bara frosið. Já, ok. Ég lendi ofan á gæi á hæðinni fyrir neðan og 2 hæðin fyrir neðan og það. Bara 70. Er þetta eitthvað bygging? Uppi hérna.
Drop hann. Ég er uppi ef einhvern vantar. Er ekki fleiri hérna? Já, greinlega ekki fleiri. Yellow. Hann með shield, fuck. Ég veit það. Brella, hvað er þú? Ég var hann að reyna að flanka hann en ég var fucking low. Það er erfitt að blóta ekki, sorry Stefán. Daniel, spot. Ha? What? Spot. Ha? Þú ættir að drepa hann hana. Þú ættir að drepa hann hana. Þú ættir að segja það. Hvað sagðirðu? Þú ættir að sjá það. Nathan, hvað sagðirðu, Brella? Þú ættir að drepa kallar hana. Já, klippir á TV. Er ekki hérna Nathan? Aldan, svona healing fyrir mig það. Nú flóður fyrir þér. Af hverju tóku þér hérna Classic gamemóti eða hvað heit það? Það er Classic. Tóku þið aftur á leiknum. Hvað, var gæði á þér? Nei, hann langt úr því. Hann er hjá mig núna. Pussum, fast. Babban, ekki langt. Hann er að finna sig. Hraðaði mér í skotinu þessi. Nei. Þarna er nutin sem að drepa okkur. En er skóli byrjaður, Tómas? Nei, já. Okay. Okkur tekur ekki blöður en aðeir. Hvað er þessi gæði? Det är bort. Hvað er þetta? Sjáumst. Ég ætla að gefa mig chug. Já, veit ég ekki. Hvernig þarftu að klára weekly challenge til þess að fá þetta rauða skinn? Allir fólk í chatinu að spyrja hvað YouTube-channel þetta er. Já, ég vil ekki tala það er hörmuleg klipp. Eða Twitch-channel þetta eða eitthvað. Ó, það er líka vandræðalegt. Okay. Twitch, Brella, YouTube og ég get ekki breytt nafninu, svo já. Tommy, flottir með svona facecam. Já, það er svona frósi sko. Það var alveg. Já, ég held að það væri bara svona stífur að spila. Nei, ég er ekki algjörst þetta sko. Graf kjúringar. Tommy ekki séns að getur kyrrið þegar maður spila sko. Hann er ekki eins og hann er að putta, það er hægt að kíkja það. Það voru legit hörmuleg klipp sem ég lét inn á, en þú veist. Atli, af hverju blokkaður GamerKid? Hver er GamerKid? Ég blokka aldrei GamerKid. Ég þekki ekki einu sinni GamerKid. Nei, við erum ekki cross-platform hverju. Þið viti ekki hversu skrítið er að skipta setup á hálftíma fresti.
Jú, ég veit það. Það er mjög óþægilegt, víst. Tómas, var bara boðið þér í þetta? Næs. Ég er að pæla að búa til nýtt Twitch channel og nýtt YouTube channel sem að heitir bara OGV Brella, en þú veist, ég nenni ekki að fá svona followers aftur á kanni. Hvað sko marga followers? Ég veit það ekki, mjög lítið og ég vill ekki missa mjög. Og ég, já, bara fá. Hann heitir Marino sem að blokka þér. Marino? Ég blokkaði aldrei Marino en ég unfriendaði hann út af að þú bast mig með 1v1 og þið komið 2 á móti mér í creative fljúandi með RPG, ég draf ykkur samt og ég var bara fatt, þú veist, ég friendaði bara til þessu 1v1, ég sagði það við þig, ég myndi bara friendaði til þessu 1v1 og síðan byrjaði að trastalka mig og síðan spurði mig af hverju ég er núna að unfrienda, það er út af að ég myndi ekki vera að spila með þér. Og af hverju myndir þú vilja spila með mér þegar ég er í trash? Já, ok. Nei, þetta var byrjunslega hans. Þetta er Gaming Kid, hann hét aldrei Gaming Kid. Gamer Kid 07. Nei, hann hét alltaf eitthvað Dr. Hedjumbo. Eða Big Sugar Daddy fucking Dina. Hann segir bróðuna sem við skipta. Að bróðuna sagði hann hvað það var og þá skýrði hann segja. Tommi, lagaði facecamið þitt. Já, ég er að tappa út og breyta settingu til að gera. Ég er að tjakka þetta plane, sko. Big 150. Ég þarf þetta ekki plane með. Frá vænginn. Þú ert bara heppinn að hann var búinn að fara í flugvélum þetta því það hefur ekki getað bústað strax. Ó, Tommi. Hvað steppaður þú? Já, eiginlega. Dab. Hvað gerir ekki shit? Tekur 70 damage. Weak! Hittur hann ekki? Jæja, Tommi, vill ekki bara klára hann? Jó, þetta er smá. Hann er að hýla vinnu sinna allir, sko. Má vel vera, sko. Já, hann var að hýla í open. Bara byggt fyrir framann á sig að láta byggja fyrir utan sig. Easy, þú ert að 63 lífum eftir. Hvaða level ert í núna, Tómas? 100. Nei, ég er ekki 60 eða 50. Þú sagðir að koma með max links. Nei, ég er ekki með max, með alltaf bara skoti. Já. Ég var alveg bara... Bláu alltaf. Ná, hörðu hann. Þú áhugaverð saga. Skoti gerir skinnið helminginn eftir það. Herri Jatsi, Já. varstu klippið sem að þú náður að ná flugvélinn og snæpa þér? Ég var að spila með vinum mínum í dag og ég fór svona eins og Tompi er að gera núna, fór af flugvélinni, fór á vænginn og snæpa hann í headset og nokka hann. Það var sick. Já, klika.
Ég bara kann Flugvél ekki áhugaverður. klippa. Ég held að það sé F12, en ég er ekki viss. Það er langt síðan ég klippaði. Af hverju get ég ekki skotið með flugvélni? Ég er að pikka það, sko. Ég held að þessi kalla líka að koma aftur en að koma allavega hann sandar. Hefur ekki skot skrimslega? Oh no. Third party. You're dead. Allir á mig. Úi. Æ, þú ert að vera, þú veist, það er að ánna tím líka sem. Hvað hvort á hún? Já, kemur. Sjálf stream. Gerðu þetta með Tomma Harfars. Stjafir. Graf kjörga. Við erum að klippa þetta andlit út og gera þetta mými, sko. Ég fær ekki skot skrimmið sem voru að halda núna. Nei. Ég ætla að opna Creative og taka bara... Já, ég ætla að laga hérna eitt logo hérna. Já. Þegar þú ferð í sko hérna... Þú ferð í hérna... Spila leikinn á snerta kort. Þá? Já, í kort mappi verðin þarna. Hey, Tomper. Tómas. Já, Creative Við lögum þessar yfir... Creative ég ætla að lokka þig bara hérna. Og henda mér inn. Þú er líka bara... Alltaf þú eru að